Kojolɔi awolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Kojolɔi awolo lɛ nɔ ni yɔɔ mli ji saji ni ba yɛ Israel, be mli ni Israelbii lɛ bɛ mla lɛ. Nɛkɛ be nɛɛ eka be ni Israelbii yatua Kanaan kɛ be ni abɔi maŋtsɛyeli yɛ Israel lɛ teŋ. Saji ni yɔɔ wolo lɛ mli lɛ kɔɔ ekãa nitsumɔi ni mɛi ni atsɛɔ amɛ akɛ kojolɔi lɛ tsu. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ateŋ mɛi kpotoo lɛ, ta hiɛnyiɛlɔi moŋ ji amɛ, fe maŋ nɔyelɔi, bɔ ni anuɔ gbɛi lɛ shishi yɛ mla mli lɛ. Hiɛnyiɛlɔi nɛɛ ateŋ mɔ kome ni ale lɛ jogbaŋŋ fe mɛi ni eshwɛ lɛ fɛɛ ji Samson. Wɔnaa ehe sane yɛ wolo lɛ yitsei 13 kɛyata 16 lɛ mli. Nɔ ni wolo nɛɛ tsɔɔ wɔ ji akɛ, Israelbii ashweshweeshwe feemɔ damɔ anɔkwa ni ayeɔ Nyɔŋmɔ nɔ. Shi anɔkwa ni ayeee Nyɔŋmɔ lɛ, ekɛ mɔ yaa amanehulu ni naa wa mli. Asaŋ, wolo lɛ tsɔɔ wɔ akɛ, kɛ Israelbii lɛ yeee Nyɔŋmɔ anɔkwa ni amanehulu ba amɛnɔ lɛ, be fɛɛ be lɛ, Nyɔŋmɔ esaaa ehe akɛ ebaahere amɛyiwala kɛji amɛshwa amɛhe ni amɛtao esɛɛ gbɛ lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Saji ni ba kɛyashi Yoshua gbele. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 10. Israel kojolɔi. No yɛ yitso 2, kuku ni ji 11, kɛyata yitso 16, kuku ni ji 31. Ekɛ saji srɔtoi ni ba. No yɛ yitso 17, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 21, kuku ni ji 25 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yuda kɛ Simeon akutsei lɛ mɔ Adoni-Bezek. Beni Yoshua egbo sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ bi Yehowa akɛ, Mɛɛ akutso tsutsu afã yɛ wɔteŋ ni ekɛ Kanaanbii lɛ ayawu? Yehowa kɛɛ, Yuda tsutsu afã, mibaaha eye shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yuda kɛɛ enyɛmi Simeon akɛ, Okɛ mi afã kɛya shikpɔŋ ni ji migbɛfaŋnɔ lɛ nɔ, ni wɔkɛ Kanaanbii lɛ ayawu, ni mi hu mikɛ bo aatee onɔ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Yuda kɛ Simeon fã kɛtee. Yehowa ha amɛye Kanaanbii kɛ Perizbii lɛ anɔ kunim, ni amɛye mɛi 10,000 nɔ kunim yɛ Bezek. Amɛyanina Adoni-Bezek yɛ Bezek. Amɛkɛ lɛ wu, ni amɛye Kanaanbii lɛ kɛ Perizbii lɛ anɔ kunim. Adoni-Bezek jo foi, shi amɛtiu lɛ, ni amɛyamɔ lɛ. Amɛfolɔ enine gɔntii kɛ enane gɔntii. Adoni-Bezek kɛɛ, Maŋtsɛmɛi 70 ni afolɔ amɛnine gɔntii lɛ kɛ amɛnane gɔntii lɛ kɔlɔ niyenii fufuji yɛ mikplɔ̃ lɛ shishi. Bɔ ni mifee lɛ, nakai pɛ Nyɔŋmɔ efee mi eto najiaŋ nɛɛ. Amɛkɛ Adoni-Bezek ba Yerusalem ni ebagbo yɛ jɛi. Yuda akutso lɛ ye Yerusalem kɛ Hebron nɔ kunim. Yuda akutso lɛ kɛ Yerusalem maŋ lɛ bawu. Amɛŋɔ maŋ lɛ. Amɛkɛ klante gbe emli bii lɛ, ni amɛma maŋ lɛ naa la. No sɛɛ lɛ, Yudabii lɛ fã koni amɛkɛ Kanaanbii lɛ ni yɔɔ gɔji lɛ anɔ kɛ wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ kɛ ŋa nɔ shikpɔŋ gbiŋ keketee lɛ nɔ lɛ ayawu. Yudabii lɛ fã kɛyanina Kanaanbii ni yɔɔ Hebron lɛ. Shi sa lɛ, Hebron gbɛi ji Kiriat-Arba. Yudabii lɛ ye Sheshaibii kɛ Ahimanbii kɛ Talmaibii lɛ anɔ kunim. Otniel ŋɔ Debir maŋ lɛ. Yudabii lɛ fã kɛjɛ Hebron kɛyanina Debirbii lɛ. Shi Debir lɛ, sa lɛ atsɛɔ lɛ Kiriat-Sefer. Yudabii lɛ ateŋ mɔ kome ni atsɛɔ lɛ Kaleb lɛ kɛɛ, Mɔ ni aaayatua Kiriat-Sefer ni eeeŋɔ maŋ lɛ, mikɛ mibiyoo Aksa baaha lɛ gbala. Otniel, Kaleb nyɛmi gbekɛ Kenas bi lɛ, yaŋɔ maŋ lɛ, ni Kaleb kɛ ebiyoo Aksa lɛ ha lɛ gbala. Beni Aksa tee ewu Otniel ŋɔɔ lɛ, Otniel wo eyiŋ akɛ ebi etsɛ shikpɔŋ ko. Beni Aksa shɛ etsɛ ŋɔɔ ni ejɛ teji ni eta nɔ lɛ nɔ eyi shi lɛ, etsɛ bi lɛ akɛ, Mɛni otaoɔ? Aksa kɛɛ lɛ akɛ, Ha mi gbɛwoo nii. Akɛni oha mi wuoyigbɛ shikpɔŋ gbiŋ keketee lɛ, no hewɔ lɛ, ha mi nubui hu. No hewɔ lɛ Kaleb ha lɛ nubui ni yɔɔ gɔŋ nɔ, kɛ nubui ni yɔɔ jɔɔ mli hu. Kunim ni Yuda kɛ Benyamin akutsei lɛ ye. Mose shaa nuu kɛnyo lɛ shwiei kɛ Yudabii lɛ yiŋ kɛjɛ Yeriko teŋ maŋ lɛ mli kɛba Yuda ŋa lɛ ni yɔɔ Araba wuoyigbɛ lɛ nɔ, ni amɛtee amɛkɛ jɛmɛbii lɛ yahi shi. Yudabii kɛ amɛnyɛmimɛi Simeonbii lɛ fã kɛtee amɛyaye Kanaanbii ni yɔɔ Zefat lɛ nɔ kunim, ni amɛfite maŋ lɛ butuu. No hewɔ lɛ amɛwo maŋ lɛ gbɛi akɛ Horma. Eshishi ji fitemɔ yɛ Hebri wiemɔ mli. Asaŋ, Yuda yaŋɔ Gaza kɛ ehe shikpɔji lɛ, kɛ Ashkelon kɛ ehe shikpɔji lɛ, kɛ Ekron kɛ ehe shikpɔji lɛ. Yehowa wa Yuda, ni Yuda shwie gɔji anɔ bii lɛ. Shi Yuda nyɛɛɛ eshwie jɔɔ lɛ mli bii lɛ, ejaakɛ amɛyɛ dade shwiilii. Akɛ Hebron ha Kaleb, tamɔ bɔ ni Mose ekɛɛ lɛ, ni Kaleb shwie Anakbii etɛ lɛ kɛjɛ jɛi. Shi Benyaminbii lɛ eshwieee Yebusbii ni yɔɔ Yerusalem lɛ. No hewɔ lɛ, Yebusbii lɛ kɛ Benyaminbii lɛ hi Yerusalem kɛbashi ŋmɛnɛ. Efraim kɛ Manase akutsei lɛ ŋɔ Betel. Efraim kɛ Manase yatua Betel, ni Yehowa ye ebua amɛ. Amɛtsu ayasra Betel maŋ, ni sa lɛ egbɛi ji Luz lɛ. Sralɔi lɛ na nuu ko ni jɛ maŋ lɛ mli miiba, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, tsɔɔmɔ wɔ gbɛ ni akɛboteɔ maŋ lɛ mli, ni wɔkɛ bo baaye yɛ mlijɔlɛ naa. Etsɔɔ amɛ gbɛ ni akɛboteɔ maŋ lɛ mli. Amɛgbe maŋ lɛ mli bii lɛ, shi amɛshi nuu lɛ kɛ eŋa kɛ ebii fɛɛ. Nuu lɛ yiŋ etee Hitbii ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni eyato maŋ yɛ jɛi. Etsɛ maŋ lɛ gbɛi akɛ Luz, ni no ji maŋ lɛ gbɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Mɛi ni Israelbii lɛ eshwieee. Manase akutso lɛ eshwieee Bet-Shean kɛ ehe maji lɛ amli bii lɛ, kɛ Taanak kɛ ehe maji lɛ amli bii lɛ, kɛ Dor kɛ ehe maji lɛ amli bii lɛ, kɛ Ibleam kɛ ehe maji lɛ amli bii lɛ, kɛ Megido kɛ ehe maji lɛ amli bii lɛ. Kanaanbii nɛɛ ka he hi shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Israelbii lɛ na hewalɛ lɛ, amɛha Kanaanbii lɛ sɔmɔ amɛ, shi shwiemɔ kɛkɛ ni amɛshwieee amɛ. Efraim akutso lɛ eshwieee Kanaanbii ni yɔɔ Gezer lɛ, shi moŋ Kanaanbii lɛ hi amɛteŋ yɛ jɛi. Zebulun akutso lɛ eshwieee Kitronbii lɛ kɛ Nahalalbii lɛ, shi moŋ Kanaanbii nɛɛ hi amɛteŋ, ni amɛha Kanaanbii lɛ sɔmɔ amɛ. Asher akutso lɛ eshwieee Akonbii lɛ, kɛ Sidonbii lɛ, kɛ Ahelabbii, kɛ Akzibbii, kɛ Helbabbii, kɛ Afekbii, kɛ Rehobbii lɛ. Shi Asherbii lɛ hi Kanaanbii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ateŋ, ejaakɛ amɛshwieee Kanaanbii lɛ. Naftali akutso lɛ eshwieee Bet-Shemeshbii lɛ kɛ Bet-Anatbii lɛ. Shi amɛbahi Kanaanbii nɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ateŋ, ni Bet-Shemeshbii lɛ kɛ Bet-Anatbii lɛ sɔmɔ amɛ. Amorbii lɛ tsi Danbii lɛ kɛtee gɔji lɛ anɔ, ni amɛhaaa Danbii lɛ akpeleke shi kɛba jɔɔ lɛ mli. Amorbii lɛ ka he amɛhi Heres gɔŋ lɛ kɛ Aiyalon kɛ Shaalbim. Shi Efraimbii lɛ kɛ Manasebii lɛ anine shi wa yɛ amɛnɔ, ni amɛha Amorbii lɛ sɔmɔ amɛ. Amorbii lɛ ahusu lɛ jɛ Akrabim ŋmeŋme lɛ he, yɛ Sela kɛtee yiteŋ gbɛ. Yitso 2. Yehowa bɔfo yɛ Bokim. Agbɛnɛ, Yehowa bɔfo jɛ Gilgal kɛba Bokim, ni ebakɛɛ Israelbii lɛ akɛ: Mijie nyɛ kɛjɛ Ijipt, ni mikɛ nyɛ ba shikpɔŋ ni mika nyɛtsɛmɛi lɛ kita yɛ he lɛ nɔ. Ni mikɛɛ, mikuŋ mikpaŋmɔ ni mikɛ nyɛ ekpaŋ lɛ mli gbi ko gbi ko. Ni nyɛ hu, nyɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ bii lɛ akakpaŋa kpaŋmɔ ko. Amɛfɔleshaa latɛi lɛ, nyɛkumɔa. Shi nyɛbooo mifamɔ lɛ toi, mɛni nyɛfee nɛɛ? No hewɔ lɛ, agbɛnɛ mi hu nɔ ni mikɛɔ ji, mishwieŋ amɛ yɛ nyɛhiɛ. Shi moŋ, amɛaatsɔmɔ nyɛhenyɛlɔi, ni amɛnyɔŋmɔi lɛ aatsɔ nyɛtsɔne. Beni Yehowa bɔfo lɛ wie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ yɛ Israelbii lɛ fɛɛ atoiŋ lɛ, maŋ lɛ wo yara amɛfo. Amɛwo jɛi gbɛi akɛ Bokim, ni amɛshashaa afɔlei amɛha Yehowa yɛ jɛi. Yoshua gbele. Agbɛnɛ, beni Yoshua wo maŋ lɛ gbɛ lɛ, Israelbii lɛ tee shikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ayaŋɔ egbɛfaŋnɔ. Maŋ lɛ sɔmɔ Yehowa gbii abɔ fɛɛ ni Yoshua yɔɔ lɛ, kɛ gbii abɔ fɛɛ ni onukpai ni hi shi yɛ Yoshua gbele sɛɛ, ni amɛna Yehowa nitsumɔi wuji fɛɛ ni etsu eha Israel lɛ yɔɔ lɛ. Yehowa tsulɔ Yoshua, Nun bi lɛ, gbo beni eye afii 110. Afu lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Timnat-Heres, yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ, yɛ Gaash gɔŋ lɛ kooyigbɛ. Nakai yinɔbii lɛ hu fɛɛ gboi, ni yinɔ kroko ba yɛ amɛsɛɛ, ni amɛleee Yehowa, aloo nitsumɔi ni etsu eha Israel lɛ. Israel fɔɔ Yehowa jamɔ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ fee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni amɛyasɔmɔ Baal nyɔŋmɔi lɛ. Amɛkwa Yehowa, amɛtsɛmɛi lɛ a-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni amɛyanyiɛ nyɔŋmɔi krokomɛi, ni ji amɛhewɔhewɔ maji lɛ anyɔŋmɔi lɛ asɛɛ, ni amɛwo Yehowa mli la. Ni amɛfɔɔ Yehowa jamɔ, ni amɛyasɔmɔ Baal nyɔŋmɔi lɛ kɛ Astarte nyɔŋmɔi lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa mli wo Israelbii lɛ la, ni eha ofɔyelɔi baye amɛ ofɔ. Asaŋ, ekɛ Israelbii lɛ wo amɛhenyɛlɔi ni bɔle amɛ kɛkpe lɛ ahewalɛ shishi. Ni amɛnyɛɛɛ amɛhenyɛlɔi lɛ ahiɛ amɛdamɔ dɔŋŋ. He fɛɛ he ni Israelbii lɛ aaafã ta kɛaatee lɛ, Yehowa kɛ amɛ yeɔ kɛ jɔɔmɔ, tamɔ bɔ ni ebɔ amɛ kɔkɔ, kɛ bɔ ni ekã amɛ kitã lɛ. Enɛ ha efi Israelbii lɛ waa naakpa. Kɛkɛ ni Yehowa tee ta hiɛnyiɛlɔi ashi. Amɛ amɛherɛ Israelbii lɛ yɛ mɛi ni bahaa amɛnibii kɛyaa lɛ adɛŋ. Shi amɛhiɛnyiɛlɔi lɛ hu amɛbooo amɛ toi, ejaakɛ amɛjɛɔ Yehowa sɛɛ amɛyanyiɛɔ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ ni amɛjaa amɛ. Etsɛɛɛ kɛkɛ lɛ, amɛŋmɛɛ shihilɛ ni amɛtsɛmɛi lɛ hi, ni amɛye Yehowa kitai lɛ anɔ lɛ he. Amɛ lɛ amɛyeee kitai lɛ anɔ. Be fɛɛ be ni Yehowa aaatee hiɛnyiɛlɔi ashi eha Israelbii lɛ, Yehowa yeɔ ebuaa hiɛnyiɛlɔi lɛ, ni amɛherɛɔ Israelbii lɛ yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ adɛŋ, gbii abɔ fɛɛ ni hiɛnyiɛlɔi lɛ yɔɔ lɛ. Ejaakɛ ŋshɔi ni Israelbii lɛ dɔmɔɔ yɛ mɛi ni waa amɛyi kɛ mɛi ni haoɔ amɛ lɛ hewɔ lɛ dɔɔ Yehowa. Shi kɛ hiɛnyiɛlɔ lɛ gbo pɛ, amɛkuɔ amɛsɛɛ ekoŋŋ, ni amɛjeŋba fiteɔ fe amɛtsɛmɛi lɛ tete, yɛ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ ni amɛyanyiɛɔ, ni amɛsɔmɔɔ amɛ, ni amɛjaa amɛ lɛ hewɔ. Amɛfɔɔɔ nibii ni amɛfeɔ lɛ, ni amɛkpaaa amɛkuɛŋtimɔ jeŋba lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa mli woɔ la woɔ Israelbii lɛ, ni ekɛɔ akɛ, Akɛni nɛkɛ maŋ nɛɛ etɔ̃ mikpãŋmɔ lɛ ni miwo amɛtsɛmɛi lɛ akitã yɛ he lɛ nɔ, ni amɛbooo mi toi hewɔ lɛ, mi hu, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ, mishwieŋ jeŋmaji ni shwɛ beni Yoshua gbo lɛ eko eko yɛ amɛhiɛ dɔŋŋ. Mikɛ maji nɛɛ baaka Israel makwɛ, akɛ amɛaajwɛŋ bɔ ni Yehowa taoɔ akɛ amɛhi shi lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni amɛtsɛmɛi lɛ jwɛŋ nɔ lɛ lo, aloo amɛ lɛ amɛfeŋ nakai. No hewɔ ni Yehowa shi nakai jeŋmaji lɛ, ni eshwieee amɛ amrɔ nɔŋŋ, ni ehaaa Yoshua aye amɛnɔ kunim lɛ. Yitso 3. Jeŋmaji ni ashi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Yehowa shi jeŋmaji komɛi koni ekɛka Israelbii fɛɛ ni leee Kanaan tai lɛ ahe nɔ ko nɔ ko lɛ ekwɛ. Efee enɛ, bɔ ni afee kɛkɛ ni Israelbii ayinɔi lɛ, titri lɛ amɛteŋ mɛi ni wuko ta dã lɛ, ale tai he nɔ ko ni ekɛtsɔɔ amɛ tawuu. Jeŋmaji ni ashi lɛ ji Filistibii alumɛi enumɔ lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ fɛɛ, kɛ Sidonbii, kɛ Hivbii ni yɔɔ Lebanon gɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛjɛ Baal-Hermon gɔŋ lɛ he, kɛyashi he ni gɔji ateŋ gbɛ ni akɛyaa Hamat lɛ kã lɛ tɔ̃ɔ. Ashi jeŋmaji nɛɛ, ni akɛ amɛ aka Israelbii lɛ akwɛ akɛ amɛaaye Yehowa kitai ni etsɔ Mose nɔ ewo amɛtsɛmɛi lɛ anɔ lo. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ hi Kanaanbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ, kɛ Amorbii, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ ateŋ. Israelbii lɛ ŋɔ gbɔmɛi nɛɛ abiyei. Amɛ hu amɛkɛ amɛbiyei hahaa Israelbii lɛ abihii agbala, ni Israelbii lɛ sɔmɔ jeŋmaji nɛɛ anyɔŋmɔi lɛ. Otniel. Israelbii lɛ fee efɔŋ amɛshi Yehowa. Amɛhiɛ kpa Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ, ni amɛyasɔmɔ Baal nyɔŋmɔ lɛ kɛ Ashera nyɔŋmɔi lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa mli wo Israelbii lɛ ala, ni eha Mesopotamia maŋtsɛ Kushan-Rishataim ye amɛnɔ kunim, ni amɛsɔmɔ lɛ afii 8. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ bolɔ tsɛ Yehowa, ni etee herelɔ ko shi eha amɛ, ni ehere amɛ. Lɛ ji Otniel, Kaleb nyɛmi gbekɛ Kenas bi lɛ. Yehowa mumɔ lɛ bayi Otniel nɔ, ni etsɔ Israelbii lɛ ahiɛnyiɛlɔ. Efã ta, ni Yehowa ha enine tsɔ Mesopotamia maŋtsɛ Kushan-Rishataim lɛ nɔ, ni eye enɔ kunim. No hewɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ afii 40. No sɛɛ lɛ Otniel, Kenas bi lɛ gbo. Ehud. Israelbii lɛ saa fee efɔŋ ekoŋŋ amɛshi Yehowa. No hewɔ lɛ, Yehowa ha Moab maŋtsɛ Eglon na hewalɛ fe Israelbii lɛ. Eglon bua Amonbii lɛ kɛ Amalekbii lɛ anaa eshi enɔ, ni eba ebaye Israel lɛ anɔ yɛ ta mli. Eŋɔ Yeriko, teŋ maŋ lɛ. Israelbii lɛ sɔmɔ Moab maŋtsɛ Eglon afii 18. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ bolɔ tsɛ Yehowa, ni etee yiwalaherelɔ shi eha amɛ. Lɛ ji Ehud, Gera, Benyaminyo lɛ bi lɛ, abɛkulɔ ni. Israelbii lɛ tsu lɛ ekɛ nikee tee eyaha Moab maŋtsɛ Eglon. Ehud sɔ klante kɛ enaa ta. Ekɛ lɛ ji ninetalɔ kome. Ehud kɛfi enanejurɔ shwuɔ yɛ etade lɛ shishi. Kɛkɛ ni ekɛ nikeenii lɛ yaha Eglon, Moab maŋtsɛ lɛ. Maŋtsɛ nɛɛ eshwi naakpa. Agbɛnɛ, beni Ehud kɛ nikeenii lɛ eha Eglon eta lɛ, Ehud wo mɛi ni tire nikeenii lɛ agbɛ, ni amɛtee. Shi Ehud diɛŋtsɛ lɛ, eku esɛɛ yɛ he ni tɛ amagai ni yɔɔ Gilgal lɛ yɔɔ lɛ, ni ebakɛɛ, Nii Maŋtsɛ, miyɛ teemɔŋ sane ko ni magba o. Kɛkɛ ni Eglon kɛɛ etsuji lɛ akɛ, Nyɛjea kpo nyɛshia wɔ. Kɛkɛ ni Eglon tsuji lɛ fɛɛ gbala amɛhe shi. Beni Eglon kome too ta shi yɛ eŋwɛitsu ni ehereɔ kɔɔyɔɔ yɛ mli lɛ mli lɛ, Ehud tsi bɛŋkɛ lɛ ni ekɛɛ Eglon akɛ, Mihiɛ Nyɔŋmɔ naa wiemɔ ko ni mibakɛɛ o. Kɛkɛ ni Eglon te shi yɛ esɛŋ lɛ nɔ. Ehud kpã enine abɛku lɛ mli, ni ekɛfa klante lɛ yɛ enanejurɔ shwuɔ lɛ he, ni ekɛdu Eglon musuŋ. Klante lɛ tso lɛ nyiɛ dade lɛ sɛɛ kɛbote emusuŋ. Fɔ batsi dade lɛ sɛɛ, ejaakɛ Ehud gbalaaa klante lɛ kɛjɛɛɛ Eglon musuŋ mli, shi klante lɛ yaje kpo yɛ esɛɛ. Kɛkɛ ni Ehud je kpo kɛtee ablanaa lɛ nɔ. Eŋamɔ shinaa lɛ ewo Eglon yi, ni eŋmɛlɛ mli. Beni Ehud eje kpo etee lɛ, tsuji lɛ ba, ni beni amɛna akɛ aŋamɔ ŋwɛitsu lɛ shinai lɛ, amɛsusu akɛ benɛ etee nii asɛɛ yɛ kɔɔyɔɔheremɔtsu lɛ mli. Amɛmɛ aahu kɛyashi beyinɔ ni amɛjwɛŋmɔ shɛɛɛ he dɔŋŋ. Shi beni egbeleee shinaa lɛ lolo lɛ, amɛyakɔ samfee lɛ. Beni amɛgbele shinai lɛ, ni amɛnuŋtsɔ lɛ kã shikpɔŋ ni egbo. Beni amɛlilaa shi lɛ, Ehud ejo foi etee momo. Efoŋ yɛ tɛ amagai lɛ ahe, ni ejo foi kɛtee Seira. Beni eshɛ jɛi lɛ, ekpã tɛtrɛmantrɛ yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ kɛ lɛ kpeleke shi kɛjɛ gɔji lɛ anɔ, ni enyiɛ amɛhiɛ. Ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛnyiɛa misɛɛ, ejaakɛ Yehowa baaha nyɛye nyɛhenyɛlɔi Moabbii lɛ anɔ kunim. No hewɔ lɛ, amɛkpeleke shi kɛnyiɛ esɛɛ. Amɛŋɔ Yordan faafoohei ni atsɔɔ jɛi kɛyaa Moab lɛ, ni amɛŋmɛɛɛ mɔ ko mɔ ko gbɛ ni efoɔ. Nakai gbi lɛ, Israelbii lɛ gbe Moabbii lɛ ateŋ mɛi aaafee 10,000, hii hewalɔi sɔŋŋ, ni mɔ ko mɔ ko naaa hegbɛ ajo foi. Nakai gbi lɛ, aba Moab shi awo Israel shishi. Enɛ ha shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ afii 80. Shamgar. Hiɛnyiɛlɔ ni ba yɛ Ehud sɛɛ ji Shamgar, Anat bi lɛ. Ekɛ tsinakplamɔtso gbe Filistibii lɛ ateŋ mɛi 600, ni lɛ hu ekɛhere Israelbii lɛ. Yitso 4. Debora kɛ Barak. Ehud gbele sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ fee efɔŋ ekoŋŋ amɛshi Yehowa. No hewɔ lɛ, Yehowa ha Yabin, Kanaan maŋtsɛ ni yɔɔ maŋtsɛ yɛ Hazor lɛ, ye amɛnɔ kunim. Etatsɛ ji Sisera ni yɔɔ jeŋmaji Haroshet lɛ. Israelbii lɛ bolɔ amɛtsɛ Yehowa koni eye ebua amɛ, ejaakɛ Yabin yɛ dade tayaa shwiili 900, ni ewa Israelbii lɛ ayi waa naakpa afii 20 sɔŋŋ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, gbalɔ yoo Debora, Lapidot ŋa lɛ, ji Israelbii lɛ akojolɔ. He ni eta ji tɛŋtso ko ni atsɛɔ lɛ Debora tɛŋtso lɛ shishi yɛ Rama kɛ Betel teŋ, yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ. Israelbii lɛ yaa eŋɔɔ yɛ jɛi, ni eyeɔ amɛteŋ saji ehaa amɛ. Debora tsu ayakpee Barak, Abinoam bi lɛ, kɛjɛ Kedesh ni yɔɔ Naftali lɛ kɛba, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Famɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ faa bo nɛ: Yaaŋɔ hii 10,000 kɛjɛ Naftalibii kɛ Zebulunbii lɛ ateŋ, ni ofã ta kɛya Tabor gɔŋ lɛ nɔ. Makpala Sisera, Yabin tatsɛ lɛ, kɛ eshwiilii kɛ etabilɔi babaoo lɛ kɛba oŋɔɔ yɛ Kedesh faa lɛ naa, ni mibaaha oye enɔ kunim. Barak kɛɛ Debora akɛ, Kɛji okɛ mi aaatee lɛ, no lɛ matee, shi kɛji okɛ mi eyaaa lɛ, no lɛ miyaaa. Debora kɛɛ lɛ akɛ, Mikɛ bo aaatee, kɛlɛ, nɔ ni oyaa oyatsu nɛɛ mli anunyam lɛ, efeŋ onɔ, ejaakɛ yoo ko ji mɔ ni Yehowa baaha eye Sisera nɔ kunim. Kɛkɛ ni Debora te shi ni ekɛ Barak tee Kedesh. Barak ha ayakpee Zebulunbii kɛ Naftalibii kɛba Kedesh, ni hii 10,000 kɛ lɛ ka nane kɛtee. Debora hu kɛ lɛ tee. Shi Heber, Kennyo lɛ, etsɛ ehe yɛ Kenbii ni ji Mose shaanuu Hobab shwiei lɛ ahe, ni eyashi ebu lɛ yɛ tso kpele ni ma Zaananim ni yɔɔ Kedesh masɛi lɛ he tɔɔ. Beni atswa Sisera adafi akɛ Barak, Abinoam bi lɛ, efã ta kɛtee Tabor gɔŋ lɛ nɔ lɛ, Sisera bua edade tayaa shwiilii 900 lɛ fɛɛ kɛ etabilɔi lɛ fɛɛ anaa kɛjɛ jeŋbii amaŋ Haroshet kɛba Kishon faa lɛ naa. Kɛkɛ ni Debora kɛɛ Barak akɛ, Tee shi, ejaakɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ji gbi ni Yehowa baaha oye Sisera nɔ kunim. Ani jeee Yehowa efã kɛnyiɛ ohiɛ nɛɛ? No hewɔ lɛ Barak kpeleke shi kɛjɛ Tabor gɔŋ lɛ nɔ. Hii 10,000 lɛ nyiɛ esɛɛ. Yehowa ha Sisera kɛ eta lɛ gbɛ shwã yɛ Barak klante naa. Kɛkɛ ni Sisera yi shi yɛ eshwiilii lɛ mli, ni ejo foi yɛ enane naa. Barak kɛ emɛi lɛ tiu shwiilii lɛ kɛ tabilɔi lɛ kɛtee jeŋbii amaŋ Haroshet lɛ, ni Sisera tabilɔi lɛ fɛɛ nyɔɔnyɔɔ yɛ klante naa, eshwɛɛɛ mɔ kome nɛkɛ folo. Shi Sisera jo foi yɛ enane naa kɛtee Yael, Kennyo Heber ŋa lɛ bu lɛ mli. Ejaakɛ toiŋjɔlɛ yɛ Yabin, Hazor maŋtsɛ lɛ, kɛ Heber, Kennyo lɛ we lɛ teŋ. Yael je kpo ekɛ Sisera yakpe, ni ekɛɛ Sisera akɛ, Minuŋtsɔ, gba kɛba miŋɔɔ, kaashe gbeyei. No hewɔ lɛ, Sisera gba kɛtee Heber ŋa lɛ ŋɔɔ yɛ bu lɛ mli, ni Yael kɛ esaanɔbo ha Sisera nɔ. Sisera kɛɛ Yael akɛ, Ofainɛ ni oha mi nu fioo manu, shi kumai miiye mi. No hewɔ lɛ, Heber ŋa lɛ gbele fufɔ wolotɔ naa, ni eha lɛ eko enu. Kɛkɛ ni eha Sisera nɔ. Sisera kɛɛ yoo lɛ akɛ, Damɔ bu lɛ shinaa lɛ shi. Kɛ mɔ ko ba ni ebi o akɛ, Ani mɔ ko yɛ biɛ lo lɛ? Okɛɛ mɔ lɛ akɛ, Dabi. Shi Yael, Heber ŋa lɛ, kɔ bu he shiŋmlitso, ni ekɔ ham lɛ ehiɛ edɛŋ. Edɛke shi kɛtee Sisera ŋɔɔ, ni ekɛ shiŋmlitso lɛ yaka etoi shi kɛyamɔ shikpɔŋ, ejaakɛ etɔ Sisera ni ewɔ vii. No hewɔ lɛ Sisera gbo. Beni Barak tiuɔ Sisera lɛ, Yael je kpo ekɛ Barak bakpe, ni ekɛɛ Barak akɛ, Ba ni mikɛ nuu lɛ ni otaoɔ lɛ atsɔɔ o. Beni Barak tee Yael bu lɛ mli lɛ, naa Sisera ni ekã shi ni egbo, ni shiŋmlitso lɛ tsɛkɛ etoi shi. No hewɔ lɛ, nakai gbi lɛ, Nyɔŋmɔ ha Israelbii lɛ ye Kanaan maŋtsɛ Yabin nɔ kunim. Israelbii lɛ haaa Yabin, Kanaan maŋtsɛ lɛ, ana mumɔhe kɛta kɛyashi beyinɔ ni amɛkpata ehiɛ. Yitso 5. Debora kɛ Barak lala. Kɛkɛ ni Debora kɛ Barak, Abinoam binuu lɛ, la nɛkɛ lala nɛɛ yɛ nakai gbi lɛ nɔ akɛ: Akɛni tatsɛmɛi nyiɛ Israel ta lɛ hiɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ here amɛhe wɔ lɛ, nyɛjiea Nyɔŋmɔ yi. Nyɛboa toi, nyɛ maŋtsɛmɛi, nyɛfea toi, nyɛ lumɛi. La mala, saŋku matswa maha Israel Nyɔŋmɔ, Yehowa. Yehowa, be ni ojɛ Seir oba lɛ, shikpɔŋ lɛ hoso. Ŋwɛi nu shwie shi, be ni ofã nyiɛmɔ kɛjɛ Edom ŋa lɛ nɔ lɛ. Hɛɛ, nu tue kɛjɛ atatuiaŋ shwie shi. Gɔji lɛ hoso yɛ Yehowa hiɛ, nakai nɔŋŋ hu Sinai fee yɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Shamgar, Anat bi lɛ yi nɔ. Yael be lɛ mli lɛ, jarayeli gbɛjegbɛi lɛ anɔ kã efolo, ni gbɛnyiɛlɔi juɔ shi nyiɛɔ. Mɛi ahe sɛ̃ yɛ Israel maji lɛ amli. Amɛhe sɛ̃ kɛyashi beyinɔ ni bo Debora ote shi akɛ nyɛ awo yɛ Israel. Amɛhala Nyɔŋmɔ ehei, kɛkɛ ni ta shɛ agboi lɛ anaa. Anaaa tsɛŋ loo akplɔ ko yɛ hii 40,000 dɛŋ yɛ Israel. Mina Israel tatsɛmɛi lɛ ahe tsui, kɛ mɛi ni here amɛhe yɛ tsuijurɔ naa yɛ maŋbii lɛ ateŋ lɛ. Nyɛjiea Yehowa yi. Nyɛgbaa, nyɛ mɛi ni nyɛtara teji yɛji anɔ, nyɛ mɛi ni nyɛtara kuntu fɛfɛji anɔ, kɛ nyɛ mɛi ni nyɛnyiɛ gbɛ lɛ nɔ. Be ni atswaa saŋku yɛ nyɛnu yɛ hei lɛ, amɛaagba Yehowa kunim lɛ, Israel okwaafoi akunim lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa mɛi lɛ kpeleke shi kɛjɛ amɛmaji lɛ amli. Tee shi, Debora, tee shi, wo ohe nɔ, Barak, okɛ onomii lɛ aya. Tee shi, tee shi, lala la ko, bo Abinoam bi. Kɛkɛ ni abladei lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ lɛ kpeleke shi. Yehowa mɛi lɛ kpeleke shi yɛ Yehowa hewɔ amɛyanina kakalɔi lɛ. Efraim amɛyiŋ kɛjɛ kɛtee jɔɔ lɛ mli, ni bo Benyamin amɛnyiɛ bo kɛ owekumɛi lɛ asɛɛ. Tatsɛmɛi lɛ kpeleke shi kɛjɛ Makir kɛba, ni Zebulon ji he ni tatsɛmɛi nukpai lɛ jɛ kɛba. Isakar lumɛi lɛ fata Debora he kɛba, Isakar ni yɔɔ Barak anɔkwa. Amɛsha foi kɛnyiɛ esɛɛ kpaakpa kɛtee jɔɔ lɛ mli, shi Ruben mli egba. Amɛyiŋ fee amɛ kɔshikɔshi, amɛnyɛɛɛ amɛjwɛŋmɔ amɛfee akɛ amɛmiiba. Mɛɛba omɛɔ yɛ toi atsui lɛ ateŋ, ni oboɔ bɛlɛ ni akɛtsɛɔ toi lɛ toi? Ruben akutso lɛ mli egba, amɛyiŋ fee amɛ kɔshikɔshi. Gilead ta shi yɛ Yordan sɛɛ, mɛɛba Dan mɛɔ yɛ lɛji lɛ amli? Asher esɛ̃ konii kɛta ŋshɔ lɛ naa, eta ŋshɔblee lɛ anaa. Zebulon ji maŋ ni kɛ ehe wo oshara kɛ gbele mli, Naftali hu nakai nɔŋŋ yɛ gɔji lɛ anɔ. Maŋtsɛmɛi lɛ ba amɛbawu ta. Amɛkɛ Kanaan maŋtsɛmɛi lɛ bawu ta yɛ Taanak yɛ Megido fai lɛ anaa, shi amɛnaaa jwiɛtɛi ko amɛha. Ŋulɔmii jɛ ŋwɛi wu, amɛjɛ amɛgbɛhei lɛ amɛkɛ Sisera wu. Kishon faa lɛ loo amɛkɛtee, faa ni kɛɔ kɛbaa Kishon faa lɛ. Misusuma, faa nyiɛmɔ kɛ hewalɛ. Kɛkɛ ni okpɔŋɔ akoklontoi lɛ shimɔ shi waa kɛ hurumɔ ni okpɔŋɔi lɛ huruɔ kɛ foi lɛ. Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ, Nyɛlomɔa Meroz, nyɛlomɔa emli bii lɛ, ejaakɛ amɛbafataaa Yehowa he, amɛbafataaa Yehowa he yɛ kakalɔi lɛ ateŋ. Ajɔɔ Yael yɛ yei fɛɛ ateŋ, kɛ nyɔ Heber ŋa lɛ. Ajɔɔ lɛ fe yei ni hiɔ bui amli lɛ fɛɛ. Eba nu, ni eha lɛ fufɔ. Ekɛ fufɔ hiɛfɔɔ baha lɛ, yɛ abladei akpulu mli. Ekpã enine mli ekɔ shimlitso. Ekɛ eninejurɔ kɔ nitsulɔi ahamlɛ, ni ekɛka etoi shi. Etswa Sisera nɔ, ni ejurɔ eyitso wɔtsɔwɔtsɔ. Eyɔrɔ dɛ, ni egbee shi. Ekã shi ni etsiii ehe yɛ Yael najiaŋ naa. Enajiaŋ naa eyɔrɔ dɛ yɛ ni egbee shi lɛ. He ni eyɔrɔ dɛ yɛ lɛ, jɛi nɔŋŋ egbee shi yɛ ni enyɔ. Sisera nyɛ mlifirii samflɛ lɛ mli. Eekwɛ nii kɛmiitsɔ samflɛ fɔji lɛ amli. Mɛɛba eshwiilii lɛ baa lɛ sɛɛ etsɛ nɛkɛ? Mɛɛba ekpɔŋɔi lɛ akoklontoi lɛ agbɛɛmɔ ekpe sɛɛ nɛkɛ? Yei ni yɔɔ ehe lɛ ateŋ nilelɔi lɛ to he ha lɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ hu eto he eha ehe akɛ: Amɛna haaanii ko kɛ̃ ni amɛmiija. Nuu fɛɛ nuu aaana oblayoo kome loo enyɔ tete. Bɛ mi, Sisera hu, mana haanii lɛ amli mamai ni awo amɛ tsofa. Mamai enyɔ ni awo amɛ tsofa, ni alo nii awo mli koni mikɛha mikuɛ. Yehowa, bɔ nɔŋŋ ni ohenyɛlɔi fɛɛ ahiɛ aaakpata nɛ. Shi mɛi ni sumɔɔ o lɛ aaatamɔ hulu, be ni eteɔ shi yɛ ehewalɛ mli lɛ. No sɛɛ lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ afii 40. Yitso 6. Gideon. Israelbii lɛ fee efɔŋ amɛshi Yehowa. No hewɔ lɛ, eha Midianbii ye Israelbii lɛ anɔ afii kpawo. Midianbii lɛ anineshii wa naakpai yɛ Israelbii lɛ anɔ. Midianbii lɛ ahewɔ lɛ, Israelbii lɛ tao bui yɛ gɔji lɛ anɔ, kɛ tɛkploi kɛ mɔji amɛha amɛhe. Kɛji Israelbii lɛ du nii lɛ, kɛkɛ lɛ Midianbii kɛ Amalekbii kɛ bokagbɛbii lɛ efa kɛbatua amɛ. Amɛbɔɔ nsra amɛwɔ Israelbii lɛ, ni amɛfiteɔ shikpɔŋ lɛ nɔ nibaanii lɛ kɛyashiɔ Gaza kpokpaa lɛ anɔ tɔɔ. Amɛshiii niyenii ko, aloo too, loo tsina, loo teji yɛ Israel. Ejaakɛ amɛbaa kɛ amɛkooloi kɛ amɛbuui. Amɛbaa babaoo tamɔ baalabii, ni amɛ kɛ amɛyomai lɛ fɛɛ lɛ, anyɛɛɛ akane. Amɛbaa shikpɔŋ lɛ nɔ amɛbakpataa hiɛ. Midianbii lɛ ha Israelbii lɛ ahewalɛ nɔ gbɔ kwraa, kɛkɛ ni Israelbii lɛ bolɔ amɛtsɛ Yehowa. Beni amɛbolɔɔ amɛtsɛɔ Yehowa yɛ Midianbii lɛ ahewɔ lɛ, Yehowa tsu gbalɔ ko kɛba maŋbii lɛ aŋɔɔ, ni ebakaa amɛ akɛ: Bɔ ni Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Miŋɔ nyɛ kɛjɛ Egypt kɛba, ni mijie nyɛ kɛjɛ nyɔŋyeli mli. Ni mijie nyɛ kɛjɛ Egyptbii lɛ adɛŋ, kɛ mɛi fɛɛ ni waa nyɛ yi lɛ adɛŋ, ni mishwie amɛ yɛ nyɛhiɛ, ni miŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ miha nyɛ. Mikɛɛ nyɛ akɛ, miji Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ. Shi nyɛkashea Amorbii ni yɔɔ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anyɔŋmɔi lɛ gbeyei. Shi nyɛbooo migbee toi. Agbɛnɛ Yehowa bɔfo lɛ ba ebata Yoas, Abiezernyo lɛ blɔfo yɔɔyitso ni yɔɔ Ofra lɛ shishi. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, Yoas bi Gideon lɛ miigbee ŋmaa yɛ wein bu mli, bɔ ni afee ni Midianbii lɛ akana. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ jie ehe kpo etsɔɔ Gideon ni ekɛɛ lɛ akɛ, Nuu kakalɔ, Yehowa kɛ bo yɛ. Gideon kɛɛ bɔfo lɛ akɛ, Ofainɛ, minuŋtsɔ, kɛ Yehowa kɛ wɔ yɛ lɛ, mɛɛba mɔ ni enɛɛmɛi fɛɛ baa wɔnɔ nɛɛ? Nɛgbɛ naakpɛɛ nii lɛ fɛɛ ni wɔtsɛmɛi lɛ gba wɔ ni amɛkɛɔ akɛ, ani jeee Egypt Yehowa jie wɔ kɛjɛ lɛ yɔɔ? Ejaakɛ agbɛnɛ Yehowa etsɛ wɔ efɔ̃, ni eŋmɛɛ wɔhe eha Midianbii lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa tsɔ ehiɛ eha Gideon ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yaa kɛ ohewalɛ nɛɛ koni oyahere Israel yɛ Midianbii lɛ adɛŋ. Miji mɔ ni tsuɔ o lɛ. Gideon kɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, minuŋtsɔ, te mafee tɛŋŋ manyɛ mahere Israel lɛ? Naa, miweku lɛ ji weku ni bɛ hewalɛ fe fɛɛ yɛ Manase, ni mi, miji bibioo fe fɛɛ yɛ mitsɛ we lɛ. Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Mibaaye mabua o, ni ooogbe Midianbii lɛ butuu tamɔ agbeɔ mɔ kome. Gideon kɛɛ Yehowa akɛ, Agbɛnɛ, kɛ ona mihe tsuijurɔ lɛ, no lɛ ha mi okadi ko akɛ bo okɛ mi wieɔ nɛɛ. Ofainɛ, kaajie biɛ kɛyashi be ni maba mikɛ niyenii aaabama ohiɛ. Yehowa to he akɛ, Mahi shi kɛyashi be ni ooku osɛɛ oba. No hewɔ lɛ Gideon tee ni eyasaa abotia bi. Ekɛ makiloi 10 fee akpiti. Ekɛ loo lɛ wo kafu mli, ni ekɛ ehe nu lɛ wo kukwɛi mli. Ekɛje kpo kɛba bɔfo lɛ ŋɔɔ yɛ tso lɛ shishi, ni ekɛbamɛ ehiɛ. Shi Nyɔŋmɔ bɔfo lɛ kɛɛ Gideon akɛ, Okɛ loo lɛ kɛ akpiti lɛ ashwie tɛsaa lɛ nɔ, ni ofɔse ehe nu lɛ oshwie nɔ. Gideon fee nakai. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ kpa enɛhiɛmɔtso lɛ mli, ni ekɛ tso lɛ naa busa loo lɛ kɛ akpiti lɛ he. La jɛ tɛsaa lɛ mli ni ebasha loo lɛ kɛ akpiti lɛ wɛɛ. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ laaje yɛ Gideon hiɛ. Beni Gideon yoo akɛ Yehowa bɔfo ni lɛ, ekɛɛ, Ao, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, Yehowa bɔfo paŋ mina hiɛ kɛ hiɛ nɛkɛ nɛɛ. Shi Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Na tsui, kaashe gbeyei, ogboŋ. Kɛkɛ ni Gideon ma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi eha Yehowa, ni etsɛ lɛ akɛ, Yehowa ji hejɔlɛ. Afɔleshaa latɛ lɛ yɛ Ofra, ni ji Abiezerbii a-Ofra lɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ. Nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Yehowa kɛɛ Gideon akɛ, Yaaŋɔ otsɛ tsina nuu nɔ ni ji enyɔ lɛ, ni eye afii 7 lɛ, koni oyakumɔ Baal afɔleshaa latɛ lɛ ni ji otsɛ nɔ lɛ. Asaŋ, fo nyɔŋmɔ yoo Ashera tso ni ma afɔleshaa latɛ lɛ masɛi lɛ. Ma afɔleshaa latɛ oha Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ yɛ tɛsaa ni yɔɔ biɛ nɛɛ yiteŋ. To tɛi ni akɛbaama lɛ gbɛjianɔ bɔ ni sa akɛ ato lɛ, koni oŋɔ tsina nuu ni ji enyɔ lɛ ni okɛshã shãa afɔle. Okɛ Ashera tso ni obaafo lɛ afee lai ni okɛshã. No hewɔ lɛ Gideon ŋɔ etsuji lɛ ateŋ mɛi 10, ni efee bɔ ni Yehowa efã lɛ lɛ. Shi akɛni eeshe etsɛ we lɛ kɛ maŋbii lɛ gbeyei hewɔ lɛ, enyɛɛɛ efee nii nɛɛ shwane, shi moŋ nyɔɔŋ efee. Shi be ni maŋbii lɛ te shi leebi maŋkpa lɛ, naa Baal afɔleshaa latɛ lɛ ni aku ashwie shi. Afɔ Ashera tso ni ma emasɛi lɛ, ni akɛ tsina nuu ni ji enyɔ lɛ eshã shãa afɔle yɛ afɔleshaa latɛ lɛ ni ama lɛ nɔ. Maŋbii lɛ bibioo amɛhe akɛ, namɔ ye nɛkɛ sane? Be ni amɛtaoɔ mli ni amɛbi mli lɛ, akɛɛ amɛ akɛ, Gideon, Yoash bi lɛ ji mɔ ni ye nɛkɛ sane nɛɛ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ kɛɛ Yoash akɛ, jiemɔ obi lɛ kɛba ni agbe lɛ. Ejaakɛ ekumɔ Baal afɔleshaa latɛ lɛ, ni efo Ashera tso ni ma emasɛi lɛ. Shi Yoash bi mɛi fɛɛ ni ebakpe ewo ehe lɛ akɛ, Ani nyɛ nyɛbaabe nyɛha Baal lo? Aloo nyɛ nyɛbaafã Baal he? Mɔ ni baabe aha Baal lɛ, aaagbe lɛ dani je aaatsɛre. Kɛ Nyɔŋmɔ ji Baal lɛ, efã lɛ diɛŋtsɛ ehe yɛ afɔleshaa latɛ ni akumɔ lɛ hewɔ. No hewɔ lɛ nakai gbi lɛ awo Gideon gbɛi akɛ Yerubaal. Eshishi ji, Baal kɛ lɛ atswa, ejaakɛ ekumɔ afɔleshaa latɛ lɛ. Kɛkɛ ni Midianbii kɛ Amalekbii kɛ bokagbɛbii lɛ fɛɛ bua amɛhe naa. Amɛfo Yordan faa lɛ, ni amɛyato shi yɛ Yezreel jɔɔ lɛ mli. Shi Yehowa mumɔ lɛ bayi Gideon nɔ. Gideon kpata tɛtrɛmantrɛ ekɛtsɛ Abiezer-bii lɛ, koni amɛbanyiɛ esɛɛ. Etsu mɛi kɛtee Manase fɛɛ ni ayakpee amɛ hu koni amɛbanyiɛ esɛɛ. Etsu kɛtee Asher kɛ Zebulon kɛ Naftali, ni amɛba koni amɛkɛ lɛ ayakpe. Kɛkɛ ni Gideon kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, kɛji minine nɔ obaatsɔ ohere Israel tamɔ bɔ ni okɛɛ lɛ, mikɛ gwantɛŋ wolo baaha ŋmaa shaahe lɛ. Kɛji bɔ nyɔ wolo lɛ kome kɛkɛ nɔ, shi shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ egbi lɛ, no lɛ mana male akɛ minine nɔ obaatsɔ ohere Israel tamɔ bɔ ni okɛɛ lɛ. Eba mli nakai. Enɔ jetsɛremɔ lɛ, Gideon te shi leebi mra, eŋatoo wolo lɛ mli, ni nu ni eŋa yɛ mli lɛ fee tsenu obɔ. Kɛkɛ ni Gideon kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, omli akafu mi, mawie shi kome nɛɛ pɛ, miikpa bo fai, ha maka shi kome hu makwɛ, ha wolo lɛ kɛkɛ agbi, shi bɔ anyɔ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Nyɔŋmɔ ha eba mli nakai yɛ nakai nyɔɔŋ lɛ mli, wolo lɛ kɛkɛ gbi, shi shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ bɔ enyɔ. Yitso 7. Gideon ye Midianbii anɔ kunim. Kɛkɛ ni Yerubaal, ni ji Gideon lɛ, kɛ maŋ lɛ fɛɛ ni fata ehe lɛ te shi leebi maŋkpa, ni amɛyato shi yɛ Harod nubu lɛ naa. Midianbii atabilɔi lɛ jwere jɔɔ lɛ ni kã More gɔŋkpɔ lɛ kooyigbɛ lɛ mli. Yehowa kɛɛ Gideon akɛ, mɛi ni fata ohe lɛ ayi fa tsɔ ha mi, bɔ ni matsɔ amɛnɔ maha oye Midianbii lɛ anɔ kunim, koni Israel akabashwa etsɔɔ mi akɛ, mi diɛŋtsɛ mihewalɛ mikɛhere miyiwala. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, ha ashiɛ yɛ maŋ lɛ toiŋ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni sheɔ gbeyei, ni ŋmiŋmi emɔ lɛ lɛ, eku esɛɛ eya shia. Gideon kɛ amɛ kwɛ, ni mɛi 22,000 ku amɛsɛɛ, ni mɛi 10,000 hi shi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Gideon akɛ, mɛi lɛ ayi fa tsɔ lolo, okɛ amɛ akpeleke shi kɛya nu lɛ he, ni maka amɛ yɛ jɛi maha o. Mɔ ni makɛɛ o yɛ ehe akɛ okɛ mɔ nɛ akaya lɛ, okɛ lɛ akaya. Kɛkɛ ni Gideon kɛ mɛi lɛ kpeleke shi kɛtee nu lɛ he. Yehowa kɛɛ Gideon akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ elilɛi aalɛmɔ nu lɛ tamɔ gbei lɛmɔ nu lɛ, akɛ lɛ adamɔ afã. Ni nakai nɔŋŋ ofee mɔ fɛɛ mɔ ni aaakula enakutsei anaa ni eeenu nu lɛ. Mɛi ni kɛ amɛnine to amɛnaa ni amɛkɛlɛmɔ lɛ fɛɛ ayibɔ ji mɛi 300. Shi mɛi ni eshwɛ lɛ fɛɛ kula amɛnakutsei anaa amɛnu nu lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Gideon akɛ, hii 300 ni lɛmɔ nu lɛ mikɛaahere nyɛ, ni maha nyɛye Midian nɔ kunim. Shi mɛi ni eshwɛ lɛ fɛɛ aya, mɔ fɛɛ mɔ aya eshia. No hewɔ lɛ Gideon he nu kuji lɛ kɛ tɛtrɛmantrɛ lɛ yɛ mɛi ni hiɛ lɛ adɛŋ. Ewo amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ gbɛ kɛtee ebuu mli. Shi eha hii 300 lɛ hi shi. Midian sra lɛ yɛ Gideon shishigbɛ yɛ jɔɔ lɛ mli. Nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Yehowa kɛɛ Gideon akɛ, tee shi ni okpeleke shi oyatua Midian sra lɛ, ejaakɛ mibaaha oye amɛnɔ kunim. Shi kɛji ooshe gbeyei akɛ ooyatua amɛ lɛ, no lɛ, kɛ otsulɔ Pura akpeleke shi kɛya sra lɛ mli, koni oyabo nii ni amɛwieɔ lɛ toi, kɛkɛ lɛ no sɛɛ lɛ, ooona ekãa kɛkpeleke shi kɛyatua sra lɛ. Kɛkɛ ni Gideon kɛ etsulɔ Pura kpeleke shi kɛtee tabilɔi ni yɔɔ sra lɛŋ lɛ amasɛi kpaakpa. Shi Midianbii lɛ kɛ Amalekbii kɛ bokagbɛbii lɛ fɛɛ bua jɔɔ lɛ mli babaoo tamɔ baalabii. Amɛyoo mai lɛ aleee amɛyibɔ, amɛyifalɛ tamɔ ŋshɔ naa shia. Beni Gideon shɛ jɛi lɛ, naa mɔ ko ni eegba enaanyo ko lamɔ ni ela. Mɔ ni gbaa lɛ kɛɛ, Naa, mila lamɔ ko, mila ni abolo akwaabɔ ko koklo kɛba Midian sra lɛ mli kɛbanina buu ko. Ebatswa buu lɛ, ni eto lɛ ebu shi, ni buu lɛ butu kwraa eshwie shi. Enaanyo lɛ to he eha lɛ akɛ, Enɛ lɛ jeee nɔ ko nɔ ko ni, Yoas, Israelnyo lɛ bi Gideon lɛ klante lɛ ni. Nyɔŋmɔ eto akɛ Gideon aye Midian ta lɛ fɛɛ nɔ kunim. Beni Gideon nu lamɔ ni agba lɛ kɛ shishitsɔɔmɔ lɛ, eho ekula shi ni esɔle. Kɛkɛ ni eku esɛɛ kɛtee Israelbii lɛ ansra lɛ mli, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtea shi, ejaakɛ Yehowa eto akɛ nyɛbaaye Midian ta lɛ fɛɛ nɔ kunim. Eja hii 300 lɛ mli kui etɛ, ni ekɛ tɛtrɛmantɛrɛ kɛ kpulu ni kɔti hɔ mli ha mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɛŋ. Ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkwɛa mi ni nyɛfea bɔ ni mafee lɛ. Kɛ miyashɛ nsra lɛ naa lɛ, bɔ ni mafee lɛ, nyɛ hu nyɛfea nakai nɔŋŋ. Kɛ mikɛ mɛi ni fata mihe lɛ kpa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ, no lɛ nyɛ hu nyɛkpaa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ kɛbolea Midian sra lɛ fɛɛ, ni nyɛbɔa oshe nyɛkɛa akɛ, Kɛha Yehowa kɛ Gideon. Gideon kɛ hii 100 ni fata ehe lɛ yashɛ Midian sra lɛ naa nyɔɔŋteŋ buu be lɛ shishijee mli, beni amɛtsake bulɔi lɛ sɛɛ pɛ. Kɛkɛ ni Gideon kɛ ewebii lɛ kpa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ, ni amɛjwara kpuji ni amɛhiɛ yɛ amɛdɛŋ lɛ. Agbɛnɛ kui etɛ lɛ fɛɛ kpakpaa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ, ni amɛjwara kpuji lɛ. Amɛhiɛ kɔtii lɛ yɛ amɛbɛku, kɛ tɛtrɛmantɛrɛ lɛ yɛ amɛninejurɔ. Amɛkpa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ, ni amɛbɔ oshe akɛ, Yehowa kɛ Gideon klantei. Mɔ fɛɛ mɔ damɔ egbɛhe kɛbɔle Midian sra lɛ kpula. Midian ta lɛ bu, ni amɛjo foi kɛ bolɔmɔ. Beni akpa tɛtrɛmantɛrɛ 300 lɛ, Yehowa ha Midianbii lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ dɔ eklante eto enyɛmi nɔ yɛ sra muu lɛ fɛɛ mli. Kɛkɛ ni Midian ta muu lɛ fɛɛ jo foi kɛtee Bet-Shita ni yɔɔ kɛya Zerera gbɛ lɛ, kɛtee Abel-Mehola ni yɔɔ Tabat masɛi lɛ tɔɔ. Ayatsɛ Israel hii lɛ kɛjɛ Naftali kɛ Asher kɛ Manase fɛɛ, ni amɛtiu Midianbii lɛ. Agbɛnɛ Gideon tsu mɛi kɛtee Efraim gɔji lɛ anɔ fɛɛ ayakɛɛ akɛ, Nyɛkpelekea shi ni nyɛkɛ Midianbii lɛ abakpea. Nyɛtsimɔa faafoo hei gbɛi lɛ kɛyashia Bet-Bara yɛ Yordan naa. No hewɔ lɛ, ayakpee Efraim hii lɛ fɛɛ kɛba, ni amɛtsimɔ gbɛ ni akɛyaa fai lɛ anaa kɛyashi Bet-Bara kɛ Yordan naa. Amɛmɔmɔ Oreb kɛ Zeeb, Midian lumɛi enyɔ lɛ. Amɛgbe Oreb yɛ Oreb tɛsaa lɛ he, ni amɛgbe Zeeb yɛ Zeeb wein bu lɛ he. Amɛnyiɛ Midianbii lɛ asɛɛ, ni amɛkɛ Oreb kɛ Zeeb yitsei lɛ baha Gideon yɛ Yordan faa lɛ sɛɛ. Yitso 8. Aye Midianbii anɔ kunim agbe naa. Kɛkɛ ni Efraim hii lɛ bi Gideon akɛ, Mɛɛba oye wɔ nɛkɛ sane akɛ obakpee wɔ beni ofã ni okɛ Midian ayawu lɛ? Amɛkɛ lɛ wie he nyanyaanya. Gideon kɛɛ amɛ akɛ, Mɛni mifee ni ekɛ nɔ ni nyɛfee lɛ yeee gbɔ? Fioo po ni nyɛ, Efraim, nyɛfee lɛ, efe nɔ ni mi kɛ miweku muu lɛ fɛɛ efee lɛ. Nyɔŋmɔ hewalɛ naa lɛ, nyɛgbe Midian lumɛi ni ji Oreb kɛ Zeeb. Mɛni minyɛ mifee ni ekɛ nɔ ni nyɛfee lɛ yeee gbɔ? Nɛkɛ ni ekɛɛ pɛ, kɛkɛ ni amɛmlifu lɛ naa ba shi. Gideon kɛ hii 300 ni ekɛnyiɛ lɛ shɛ Yordan faa lɛ naa, ni amɛfo. Etɔ amɛ moŋ, shi kɛlɛ, amɛnyiɛ henyɛlɔi lɛ asɛɛ lolo. No hewɔ lɛ Gideon kɛɛ Sukotbii lɛ akɛ, Nyɛfainɛ, nyɛhaa hii ni mikɛnyiɛ nɛɛ aboloo akwaabɔi nyɛhaa mi, ejaakɛ etɔ amɛ, ni minyiɛ Zeba kɛ Zalmuna, Midian maŋtsɛmɛi lɛ asɛɛ. Shi Sukot onukpai lɛ to he akɛ, Ani onine eshɛ Zeba kɛ Zalmuna nɔ momo hewɔ ni wɔha otabilɔi lɛ aboloo lɛ lo? No hewɔ lɛ, Gideon kɛɛ akɛ, Ojogbaŋŋ, kɛji Yehowa ha minine shɛ Zeba kɛ Zalmuna nɔ lɛ, no lɛ mikɛ ŋa mli ŋmei kɛ aklatii baayi nyɛ, ni nyɛheloo baafamɔ. Kɛkɛ ni Gideon fa kɛjɛ jɛi kɛtee Penuel. Ekɛ Penuelbii wie tamɔ bɔ ni ekɛ Sukotbii wie lɛ nɔŋŋ, ni Penuelbii lɛ to he ha lɛ tamɔ bɔ ni Sukotbii lɛ to he lɛ nɔŋŋ. No hewɔ lɛ, ekɛɛ Penuelbii lɛ akɛ, Kɛji miye omanye ni miba lɛ, makumɔ nyɛmɔɔ nɛɛ. Shi Zeba kɛ Zalmuna tabilɔi aaafee hii 15,000 yɛ Karkor. Mɛnɛɛmɛi ji mɛi pɛ ni eshwɛ yɛ bokagbɛbii ata lɛ fɛɛ mli. Ejaakɛ tabilɔi 122,000 sɔŋŋ enyɔnyɔi. Kɛkɛ ni Gideon tsɔ gbɛ ni gbɛfalɔi akuu nyiɛɔ nɔ lɛ nɔ yɛ Yoba kɛ Yogbeha bokagbɛ, ni eyahɛŋ henyɛlɔi lɛ trukaa. Zeba kɛ Zalmuna jo foi, shi Gideon tiu amɛ. Eyamɔmɔ Midian maŋtsɛmɛi enyɔ nɛɛ ni ji Zeba kɛ Zalmuna lɛ ni egbɛ amɛta muu lɛ fɛɛ eshwa. Kɛkɛ ni Gideon, Yoash bi lɛ, ku esɛɛ kɛjɛ ta lɛ mli. Etsɔ Heres ŋmeŋme lɛ nɔ kɛba. Emɔ Sukot oblanyo ko, ni eha eŋma Sukot nɔyelɔi kɛ emli onukpai lɛ agbɛi eha lɛ, hii 700. Gideon banina Sukotbii lɛ, ni ekɛɛ, Naa, Zeba kɛ Zalmuna nɛ. Amɛhewɔ nyɛye mihe fɛo akɛ, Ani onine eshɛ Zeba kɛ Zalmuna nɔ momo hewɔ ni wɔhaaa otabilɔi ni etɔ amɛ lɛ aboloo lɛ lo lɛ? Kɛkɛ ni Gideon mɔmɔ Sukot maŋ lɛ mli onukpai lɛ, ni ekɛ ŋamli ŋmei kɛ aklatii ye amɛ waa. Penuel mɔɔ lɛ hu Gideon kumɔ, ni egbe maŋ lɛ mli hii lɛ. Agbɛnɛ Gideon bi Zeba kɛ Zalmuna akɛ, Hii ni nyɛgbe yɛ Tabor lɛ, te amɛsubaŋ yɔɔ tɛŋŋ? Amɛto he akɛ, Amɛtamɔ bo pɛ, amɛ fɛɛ amɛtamɔ maŋtsɛmɛi abii. Gideon kɛɛ, Minyɛmimɛi ni, minyɛ musuŋbii ji amɛ. Anɔkwale, mina Yehowa akɛ, eji nyɛgbeee amɛ kulɛ, migbeŋ nyɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ ekromɔbi Yeter akɛ, Tee shi ni ogbe amɛ. Shi oblanyo lɛ gbalaaa eklante lɛ eshe gbeyei, ejaakɛ edako. Kɛkɛ ni Zeba kɛ Zalmuna kɛɛ, Bo diɛŋtsɛ tee shi ni ogbe wɔ. Ejaakɛ ja nuu ni nyɛɔ nuu nii etsuɔ. Kɛkɛ ni Gideon te shi ni egbe Zeba kɛ Zalmuna, ni ejie kuɛnii ni afee amɛnyɔɔŋtsere fafai ni yɔɔ amɛyomai lɛ akuɛ lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ kɛɛ Gideon akɛ, Ye wɔnɔ, bo kɛ obi kɛ onabi fɛɛ, ejaakɛ ohere wɔ yɛ Midianbii lɛ adɛŋ. Shi Gideon kɛɛ amɛ akɛ, Miyeŋ nyɛnɔ, ni mibi hu yeŋ nyɛnɔ. Yehowa aaaye nyɛnɔ. Kɛkɛ ni ekɛɛ, Mibaabi nyɛ nɔ ko, no ji akɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ shika tuaanii ni eha lɛ aha mi. Ejaakɛ akɛni Ishmaelbii ji Midianbii lɛ hewɔ lɛ, amɛwo shika tuaanii. Israelbii lɛ to he akɛ, Wɔkɛaaha kɛ miishɛɛ. Amɛkɛ mama lɛ shi, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ tsɛrɛ shika tuaanii ni eha lɛ eshwie nɔ. Shika tuaanii lɛ ni Gideon bi lɛ, etsiimɔ ji shika ŋmiiŋmi shekeli 1,700. Surojunɛi ni afee amɛnyɔɔŋtsere fafai, kɛ tuaanii kɛ afaseo atadei ni Midian maŋtsɛmɛi lɛ wowo lɛ, kɛ kɔsɔŋkɔsɔŋi ni yɔɔ amɛyomai lɛ akuɛ lɛ. Gideon kɛ shika nɛɛ fee efod, ni ekɛto emaŋ ni ji Ofra lɛ mli. Ni Israelbii fɛɛ kwa Nyɔŋmɔ, ni amɛtee jɛi ni amɛyaja efod lɛ. Enɛ tsɔ tsɔne eha Gideon kɛ ewe lɛ. Bɔ ni fee ni aba Midian shi aha Israel nɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Midianbii wooo amɛhe nɔ dɔŋŋ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ afii 40 yɛ Gideon wala be mli. Gideon gbele. Gideon, Yoash bi lɛ, yi mli etee eyahi lɛ diɛŋtsɛ ewe. Eyɛ bihii 700, ni ji lɛ diɛŋtsɛ emusuŋbii, ejaakɛ eŋɔ yei pii. Ehemɔ ni yɔɔ Shekem lɛ, lɛ hu ekɛ lɛ fɔ binuu. Ewo gbekɛ lɛ Abimelek. Gideon, Yoash bi lɛ gbɔ kotokoto dani egbo. Afu lɛ yɛ etsɛ Yoash fuuhe lɛ yɛ Ofra, ni ji Abiezerbii akrowa lɛ mli. Shi beni Gideon egbo sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ ku amɛsɛɛ amɛyasɔmɔ Baal nyɔŋmɔi lɛ, ni amɛkɛ Baal-Berit fee amɛnyɔŋmɔ. Amɛkaiii Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie amɛ yɛ amɛhenyɛlɔi fɛɛ adɛŋ yɛ he fɛɛ he lɛ. Asaŋ, amɛfeee Yerubaal ni ji Gideon lɛ we lɛ ejurɔ ko, tamɔ bɔ ni lɛ lɛ efee Israel lɛ. Yitso 9. Abimelek. Agbɛnɛ, Abimelek, Yerubaal bi lɛ, yiŋ etee enyɛ nyɛmimɛi aŋɔɔ yɛ Shekem maŋ lɛ mli. Ekɛ amɛ kɛ nyɛtsɛ we lɛ weku lɛ fɛɛ yawie ni ekɛɛ: Nyɛfainɛ, nyɛbia yɛ Shekembii fɛɛ ahiɛ akɛ, te mli nɔ ni hi ha nyɛ hu? Akɛ Yerubaal bihii 70 lɛ fɛɛ aye nyɛnɔ, aloo mɔ kome kɛkɛ aye nyɛnɔ? Nyɛkaia hu akɛ, mi lɛ, nyɛheloo kɛ la ji mi. Kɛkɛ ni enyɛ nyɛmimɛi lɛ wie wiemɔi nɛɛ fɛɛ amɛha lɛ yɛ Shekembii lɛ fɛɛ atoiaŋ. Shekembii lɛ kɛɛ akɛ, esa akɛ amɛnyiɛ Abimelek sɛɛ, ejaakɛ amɛkɛɛ, wɔnyɛmi ni. Amɛŋɔ jwiɛtɛi kukuji 70 kɛjɛ Baal-Berit we lɛ amɛha lɛ. Abimelek kɛ shika nɛɛ bɔ yakayaka gbɔmɛi ayiwulɔi apaa koni amɛnyiɛ esɛɛ. Etee etsɛ we lɛ yɛ Ofra, ni eyagbe Gideon bihii 70 lɛ ni ji enyɛmimɛi lɛ yɛ tɛ kome nɔ. Shi Yotam, ni ji Gideon nakutsoŋbi lɛ kome pɛ shwɛ, ejaakɛ etee ehe. Kɛkɛ ni Shekembii lɛ fɛɛ kɛ Milo we lɛ fɛɛ naa bakpe shi, ni amɛtee amɛyawo Abimelek maŋtsɛ yɛ tso kpeteŋkple ni yɔɔ Shekem lɛ shishi. Beni ayagba Yotam lɛ, eyiŋ etee eyadamɔ Gerizim gɔŋ lɛ yiteŋ, ni ebo ekɛɛ Shekembii lɛ akɛ: Nyɛboa mi toi nyɛ Shekembii, koni Nyɔŋmɔ hu abo nyɛ toi. Gbi ko lɛ, tsei yiŋ tee koni amɛyafɔ amɛteŋ mɔ kome mu ni amɛwo lɛ maŋtsɛ. Amɛkɛɛ mutso akɛ: Ye wɔnɔ maŋtsɛ. Shi mutso kɛɛ amɛ akɛ: Ani miha mimu ni akɛwoɔ nyɔŋmɔi kɛ gbɔmɛi ahiɛ nyam lɛ abɔ mi ni miyaye tsei anɔ lo? Kɛkɛ ni tsei lɛ yakɛɛ agbamitso akɛ: Bo lɛ ba ni obaye wɔnɔ. Shi agbamitso kɛɛ amɛ akɛ: Ani miha miŋɔɔmɔ kɛ miyibii kpakpai lɛ abɔ mi ni miyaye tsei anɔ lo? Kɛkɛ ni tsei lɛ yakɛɛ weintso akɛ: Bo lɛ ba ni obaye wɔnɔ maŋtsɛ. Shi weintso kɛɛ amɛ akɛ: Ani miha midaa ni shɛjeɔ nyɔŋmɔi kɛ gbɔmɔi amii lɛ abɔ mi ni miyaye tsei anɔ lo? Kɛkɛ ni tsei lɛ fɛɛ yakɛɛ ŋmeitso akɛ: Bo lɛ ba ni obaye wɔnɔ. Shi ŋmeitso kɛɛ tsei lɛ akɛ: Kɛji nyɛmiiwo mi maŋtsɛ anɔkwale mli lɛ, no lɛ nyɛbaa nyɛbaba abo yɛ mishishi hɔɔŋ lɛ mli. Shi kɛ jeee nakai lɛ, no lɛ la aje ŋmeitso mli ni ashã Lebanon tsenedrui lɛ. Yotam tee nɔ akɛ: No hewɔ lɛ, agbɛnɛ maŋtsɛ ni nyɛwo Abimelek lɛ, ani anɔkwa kɛ jalɛ sane nyɛye lɛ? Ani ekpakpa nyɛfee Gideon kɛ ewe lɛ? Ani nii ni Gideon tsu eha nyɛ lɛ, nyɛto lɛ najiaŋ bɔ ni sa? Ejaakɛ mitsɛ wu ha nyɛ, ekɛ ehe wo oshara mli, ni ekɛjie nyɛ yɛ Midianbii adɛŋ. Shi ŋmɛnɛ nyɛte shi nyɛwo mitsɛ we lɛ, ni nyɛgbe ebihii lɛ, mɛi 70 sɔŋŋ yɛ tɛ kome nɔ, ni nyɛwo Abimelek, eweyoo bi lɛ, Shekembii amaŋtsɛ, ejaakɛ nyɛnyɛmi ji lɛ. No hewɔ lɛ, kɛji anɔkwa kɛ jalɛ sane nyɛye Gideon kɛ ewe lɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, no lɛ nyɛnya Abimelek he, ni lɛ hu enya nyɛhe. Shi kɛ jeee nakai ni lɛ, no lɛ la aje Abimelek mli, ni eyashã Shekembii lɛ kɛ Milo we lɛ. Asaŋ, la ajɛ Shekembii lɛ amli kɛ Milo we lɛ, ni eyashã Abimelek. Shi akɛni Yotam miishe enyɛmi Abimelek gbeyei hewɔ lɛ, Yotam jo foi, ni egbala ehe shi kɛtee Beer, ni eyahi jɛi. Abimelek ye Israelbii anɔ afii etɛ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ ha nyɛɛ ba Abimelek kɛ Shekembii lɛ ateŋ. Shekembii lɛ yeee Abimelek anɔkwa. Afee enɛ beni afee koni gbe ni agbe Gideon musuŋbii 70 lɛ, agbala amɛnyɛmi Abimelek kɛ Shekembii lɛ atoi yɛ he, ejaakɛ amɛ amɛwo Abimelek hewalɛ ni egbe enyɛmimɛi lɛ. Shekembii lɛ to kawolɔi yɛ gɔji lɛ ayiteŋ koni amɛwo Abimelek ka. Kawolɔi nɛɛ shɔ̃ɔ mɛi fɛɛ ni tsɔ̃ɔ gbɛ lɛ nɔ lɛ anii yɛ amɛdɛŋ. Ayagba Abimelek. Kɛkɛ ni Gaal, Ebed bi lɛ, kɛ enyɛmimɛi lɛ ba Shekem, ni Shekembii lɛ kɛ amɛhiɛ fu amɛnɔ. Amɛje kpo kɛtee amɛŋmɔji ashi. Amɛkpa amɛwein trom lɛ amli yibii, ni amɛŋa wein lɛ, kɛkɛ ni amɛye gbijurɔ. Amɛtee amɛnyɔŋmɔ lɛ we lɛ, amɛyeyee nii, amɛnunui dãi, ni amɛye Abimelek he fɛo. Gaal, Ebed bi lɛ kɛɛ, Namɔ ji Abimelek, ni namɛi ji wɔ Shekembii, ni wɔsɔmɔɔ lɛ? Ani Gideon bi lɛ kɛ esafoiatsɛ Zebul lɛ, jeee Hamor ni to Shekem lɛ sɔɔlɔi ji amɛ be ko ni eho? Mɛɛ hewɔ mɔ esa akɛ wɔsɔmɔɔ lɛ? Mina ni maŋ nɛɛ yɛ midɛŋ, Ni kulɛ makpa Abimelek, makɛɛ Abimelek akɛ, ha ota lɛ yi afa, ni ofã kɛba. Beni Zebul, maŋ lɛ mli lumɔ lɛ, nu Ebed bi Gaal wiemɔ lɛ, emli wo la, ni etsu mɛi kɛtee Abimelek ŋɔɔ yɛ Aruma ekɛɛ: Ebed bi Gaal kɛ enyɛmimɛi lɛ eba Shekem, ni amɛmiiwo maŋ lɛ yi ni amɛte shi amɛwo. No hewɔ lɛ, tee shi nyɔɔŋ, bo kɛ omɛi lɛ, ni oyawo ka yɛ ŋa lɛ nɔ. Leebi kɛ hulu te shi pɛ, tee shi mra ni obatua maŋ lɛ. Kɛji Gaal kɛ emɛi lɛ je kpo banina o lɛ, feemɔ amɛ bɔ ni oonyɛ. Abimelek kɛ emɛi lɛ fɛɛ te shi nyɔɔŋ. Amɛgbala amɛmli kui ejwɛ ni amɛwo Shekem he ka. Kɛkɛ ni Gaal, Ebed bi lɛ, je kpo ni eyadamɔ maŋ lɛ agbo lɛ naa. Abimelek kɛ emɛi lɛ te shi kɛjɛ kawohe lɛ. Gaal na mɛi lɛ ni ekɛɛ: Naa, gbɔmɛi miijɛ gɔji lɛ ayiteŋ miikpeleke shi. Zebul kɛɛ lɛ akɛ: Gɔji lɛ asusuma onaa tamɔ gbɔmɛi lɛ. Shi Gaal wie ekoŋŋ ekɛɛ: Naa, gbɔmɛi miijɛ gɔŋ lɛ hiɛ miikpeleke shi kɛmiiba. Ni kuu kome jɛ klamɔfoi atsokple lɛ hegbɛ kɛmiiba. Kɛkɛ ni Zebul bi Gaal akɛ: Agbɛnɛ, nɛgbɛ onaabu ni okɛkɛɛ akɛ namɔ ji Abimelek ni wɔsɔmɔɔ lɛ lɛ yɔɔ? Ani jeee gbɔmɛi lɛ ni ojɔɔ amɛ lɛ nɛ? Agbɛnɛ jee kpo ni okɛ amɛ ayawu. Kɛkɛ ni Gaal je kpo kɛnyiɛ Shekembii lɛ ahiɛ, ni ekɛ Abimelek bawu. Shi Abimelek wo Gaal foi, ni enyiɛ Gaal sɛɛ. Apilapilai ni mɛi babaoo nyɔnyɔi aahu kɛyashi maŋ lɛ agbo lɛ naa tete. Abimelek hi Aruma, ni Zebul shwie Gaal kɛ enyɛmimɛi lɛ kɛjɛ Shekem, ni no hewɔ lɛ, ehiii amɛjɛi lɛ dɔŋŋ. Beni je tsɛre lɛ, maŋbii lɛ je kpo kɛtee ŋa lɛ nɔ. Ayagba Abimelek. Hewɔ lɛ eŋɔ emɛi lɛ ni ejara amɛmli kui etɛ. Eyawo ka yɛ ŋa lɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ eyakwɛ lɛ, naa maŋbii lɛ ni amɛmiije kpo kɛmiijɛ maŋ lɛ mli. Abimelek te shi wo amɛ, ni etswia amɛ nii. Abimelek kɛ kuu ni kɛ lɛ nyiɛ lɛ tsɛ kɛtee amɛhiɛ, ni amɛyadamɔ maŋ lɛ agbo lɛ naa. Kɛkɛ ni kui krokomɛi enyɔ lɛ tsɛ kɛyanina Shekembii fɛɛ ni yɔɔ ŋa lɛ nɔ lɛ, ni amɛgbe Shekembii lɛ fɛɛ. Abimelek kɛ Shekem maŋ lɛ wu nakai gbi muu lɛ fɛɛ, ni eŋɔ Shekem maŋ lɛ. Egbe gbɔmɛi ni yɔɔ mli lɛ, ebutu maŋ lɛ, ni ekɛ ŋoo shwa mli. Beni Shekem mɔɔ lɛ mli hii lɛ fɛɛ nu enɛ lɛ, amɛyabote El-Berit we lɛ mɔɔ lɛ mli. Ayagba Abimelek akɛ Shekem mɔɔ lɛ mli hii lɛ fɛɛ eyabua amɛhe naa. Kɛkɛ ni Abimelek kɛ emɛi lɛ fɛɛ kwɔ Zalmon gɔŋ lɛ kɛtee eyiteŋ. Abimelek kɔ lima ehiɛ edɛŋ. Eyafo tso nine ko, ni ewo etswɛ ekoŋŋ. Ekɛɛ mɛi ni ekɛnyiɛ lɛ akɛ, Nɔ ni nyɛna ni mifee nɛɛ, nyɛhe afia oya ni nyɛfea nakai. No hewɔ lɛ, mɛi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ yafo tso nine ni amɛkɛnyiɛ Abimelek sɛɛ. Amɛkɛbashwie mɔɔ lɛ he ni amɛma mɔɔ lɛ naa la. Gbɔmɛi ni yɔɔ mɔɔ lɛ mli lɛ, hii kɛ yei aaafee 1000 lɛ fɛɛ gboi. Kɛkɛ ni Abimelek yiŋ etee Tebez, eyabɔ nsrɛ ewo maŋ lɛ he ni eŋɔ. Shi mɔɔ ni wa ko yɛ maŋ lɛ teŋ, ni maŋbii lɛ jo foi kɛtee jɛi, hii kɛ yei fɛɛ. Amɛŋa amɛyi, ni amɛkwɔ mɔɔ lɛ kɛtee yiteŋ. Abimelek ba, ni ebatua mɔɔ lɛ. Etsi ebɛŋkɛ mɔɔ lɛ shinaa lɛ koni ema mɔɔ lɛ naa la. Shi yoo ko ŋmɛɛ wiɛbi he etswa Abimelek yiteŋ, ni ejwa Abimelek yitso ŋoŋo lɛ. Oya nɔŋŋ ni Abimelek tsɛ oblanyo ni hiɛ lɛ Abimelek lɛ etawuu nii lɛ, ni efã oblanyo lɛ akɛ, Gbalamɔ oklante lɛ ni ogbe mi, koni akakɛɛ yɛ mihe akɛshi, yoo po ogbe lɛ. No hewɔ lɛ, oblanyo lɛ tsu Abimelek nɔ ni egbo. Beni Israelbii lɛ na akɛ Abimelek enyɔ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yiŋ etee emaŋ. Efɔŋ ni Abimelek fee etsɛ, akɛ egbe etsɛ lɛ bii 700 lɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ wo he nyɔmɔ nɛ. Asaŋ, efɔŋ ni Shekembii fee lɛ, Nyɔŋmɔ gbala amɛtoi yɛ fɛɛ he, ni Yotam, Gideon bi lɛ, loomɔ lɛ ba amɛnɔ. Yitso 10. Tola. Abimelek sɛɛ lɛ, mɔ ni te shi akɛ hiɛnyiɛlɔ ni ehere Israelbii lɛ ji Tola, Isakarnyo lɛ. Dodo bi Pua bi ji lɛ. Ehi Shamir yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ. Enyiɛ Israel hiɛ afii 23 ni egbo. Afu lɛ yɛ Shamir. Yair. Tola sɛɛ lɛ, mɔ ni te shi akɛ hiɛnyiɛlɔ ji Yair, Gileadnyo lɛ. Enyiɛ Israel hiɛ afii 22. Eyɛ bihii 30, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ eteji ni etaa nɔ. Amɛyɛ maji 30 yɛ Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ. Atsɛɔ maji nɛɛ Yair akrowai kɛbashi ŋmɛnɛ. Yair gbo, ni afu lɛ yɛ Kamon. Yefta. Israelbii lɛ fee efɔŋ amɛshi Yehowa ekoŋŋ. Amɛyasɔmɔ Baal nyɔŋmɔi lɛ, kɛ Astarte nyɔŋmɔi lɛ ni ji Siriabii, kɛ Sidonbii, kɛ Moabbii, kɛ Amonbii, kɛ Filistibii anyɔŋmɔi lɛ. Amɛkwa Yehowa, ni amɛsɔmɔɔɔ lɛ hu. No hewɔ lɛ, Yehowa mli wo Israel la, ni eha Filistibii lɛ kɛ Amonbii lɛ ye Israel nɔ. Filistibii kɛ Amonbii nɛɛ hao Israelbii lɛ, ni amɛbɔi amɛnyɔŋyeli yɛ nakai afi lɛ nɔ. Amɛye Israelbii fɛɛ ni yɔɔ Yordan sɛɛ yɛ Amorbii ashikpɔŋ ni yɔɔ Gilead lɛ nɔ lɛ, nɛkɛ nyɔŋ nɛɛ afii 17 sɔŋŋ. Agbɛnɛ hu, Amorbii lɛ bafo Yordan koni amɛkɛ Yuda kɛ Benyamin we lɛ kɛ Efraim abawu. Enɛ ha Israelbii lɛ fee yeyeeye naakpa. Kɛkɛ ni amɛbulo amɛtsɛ Yehowa amɛkɛɛ, Wɔfee esha wɔshi o, ejaakɛ wɔkwa o, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni wɔyasɔmɔ Baal nyɔŋmɔi lɛ. Yehowa kɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Beni nyɛbolɔ nyɛtsɛ mi lɛ, ani jeee mi mihere nyɛ yɛ Egyptbii kɛ Amorbii kɛ Amonbii kɛ Filistibii kɛ Sidonbii kɛ Amalekbii kɛ Midianbii ni wa nyɛ yi lɛ adɛŋ? Shi nyɛ lɛ, nyɛkwa mi, ni nyɛyasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi moŋ. No hewɔ lɛ, mihere nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyaa, nyɛyabolɔa nyɛtsɛa nyɔŋmɔi lɛ ni nyɛhala lɛ. Amɛ amɛhere nyɛ yɛ amanehulu be nɛɛ mli. Shi Israelbii lɛ kɛɛ Yehowa akɛ, Wɔfee esha. Bo lɛ feemɔ wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni sa ohiɛ, shi ofainɛ ni ojie wɔ ŋmɛnɛ kɛkɛ. No hewɔ lɛ, amɛjie nyɔŋmɔi krokomɛi lɛ amɛshwie, ni amɛsɔmɔ Yehowa. Amɛnii fee Yehowa mɔbɔ yɛ amanehulu lɛ hewɔ. Agbɛnɛ Amonbii lɛ hoo ta, ni amɛbabɔ nsra yɛ Gilead. Israelbii hu bua amɛhe naa, ni amɛyabɔ nsra yɛ Mizpa. Kɛkɛ ni Gilead maŋbii lɛ kɛ amɛlumɛi lɛ fɛɛ bibii amɛhe akɛ, Namɔ ji nuu ni kɛ Amonbii lɛ aaababɔi woo? Lɛ eeefee Gileadbii fɛɛ anukpa. Yitso 11. Yefta, Gileadnyo lɛ, tawulɔ kakalɔ ji lɛ, shi yoo ajwamaŋ ko bi ni. Yefta lɛ etsɛ ji Gilead, Gilead kɛ eŋa diɛŋtsɛ hu yɛ bihii krokomɛi. Beni bii nɛɛ badara lɛ, amɛshwie Yefta ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Oyeŋ gboshinii yɛ wɔtsɛ we lɛ, ejaakɛ yoo kroko bi ji o. Kɛkɛ ni Yefta jo foi yɛ enyɛmimɛi lɛ aŋɔɔ, ni eyahi Tob shikpɔŋ lɛ nɔ. Yakayaka gbɔmɛi krokomɛi bua amɛhe naa amɛyafata Yefta he, ni amɛkɛ lɛ fã ta amɛyayeɔ ojo. No sɛɛ lɛ, Amonbii lɛ fã ta wo Israel. Ni fee nakai lɛ, Gilead onukpai lɛ yiŋ amɛtee amɛyaŋɔ Yefta yɛ Tob shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba. Amɛkɛɛ Yefta akɛ, Ba ni obaye asafoiatsɛ oha wɔ, ni wɔkɛ Amonbii lɛ ayawu. Shi Yefta kɛɛ Gilead onukpai lɛ akɛ, Ani jeee nyɛ nyɛhe tsɛ mi, ni nyɛshwie mi yɛ mitsɛ we lɛ? Mɛɛ hewɔ ni agbɛnɛ ni nyɛyɔɔ amanehulu mli lɛ, ni nyɛbaa miŋɔɔ lɛ? Gilead onukpai lɛ kɛɛ Yefta akɛ, No hewɔ moŋ ni wɔgba wɔtua bo agbɛnɛ nɛɛ, koni okɛ wɔ aya ni wɔkɛ Amonbii lɛ ayawu, ni otsɔ wɔ Gileadbii fɛɛ wɔnukpa. Yefta kɛɛ Gilead onukpai lɛ akɛ, Kɛji nyɛkɛ mi na kusɛɛ ekoŋŋ, ni wɔkɛ Amonbii lɛ yawu, ni Yehowa ha miye amɛnɔ kunim lɛ, mi maye nyɛnɔ. Gilead onukpai lɛ kɛɛ Yefta akɛ, Yehowa afee wɔ kɛ bo teŋ odase, akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, wɔɔye owiemɔ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Yefta kɛ Gilead onukpai lɛ yiŋ tee, ni maŋ lɛ wo lɛ onukpa kɛ asafoiatsɛ amɛha maŋ lɛ. Ni Yefta yawie wiemɔi nɛɛ fɛɛ yɛ Yehowa hiɛ yɛ Mizpa. Kɛkɛ ni Yefta tsu bɔfoi kɛtee Amonbii amaŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ayabi lɛ akɛ, Mɛɛ sane okɛ mi yɔɔ hewɔ ni obaa minɔ ni okɛ mimaŋ lɛ abawu nɛɛ? Amonbii amaŋtsɛ lɛ ha bɔfoi ni atsu lɛ hetoo akɛ, Ejaakɛ beni Israel jɛ Egypt baa lɛ, ekɔ mishikpɔŋ lɛ kɛjɛ Arnon faa lɛ he kɛyashi Yabok faa lɛ kɛ Yordan faa lɛ he. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ kɛ minii aku sɛɛ aha mi kpoo. Yefta saa tsu mɛi kɛtee Amonbii amaŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ekoŋŋ, ni ayakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yefta kɛɛ nɛ: Israelbii kɔko Moabbii loo Amonbii ashikpɔŋ ko. Shi moŋ, beni Israelbii jɛ Egypt amɛbaa lɛ, amɛtsɔ ŋa lɛ nɔ kɛyashɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa, ni amɛba Kadesh. Kɛkɛ ni amɛtsu mɛi kɛtee Edom maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ni ayakɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, ha wɔtsɔ oshikpɔŋ lɛ nɔ kɛho. Shi Edom maŋtsɛ lɛ ekpɛlɛɛɛ. Amɛtsu Moab maŋtsɛ lɛ hu ŋɔɔ, shi ekpɛlɛɛɛ, ni Israelbii lɛ hi shi yɛ Kadesh. Kɛkɛ ni amɛtsɔ ŋa lɛ nɔ, ni amɛyalɔgɔ Edom shikpɔŋ lɛ kɛ Moab shikpɔŋ lɛ kɛyashɛ Moab shikpɔŋ lɛ bokagbɛ, ni amɛbato shi yɛ Arnon faa lɛ sɛɛgbɛ. Shi amɛboteee Moab shikpɔŋ mli, ejaakɛ Arnon faa lɛ ji Moab husu. Agbɛnɛ Israelbii lɛ tsu mɛi kɛtee Amor maŋtsɛ Sihon, ni ji Heshbon maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ayakɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, ha wɔtsɔ oshikpɔŋ lɛ nɔ kɛya shikpɔŋ ni wɔyaa nɔ lɛ nɔ. Shi Sihon yiŋ etɛɛɛ lɛ yɛ Israelbii lɛ ahe, bɔ ni eeeha amɛtsɔ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Sihon bua emaŋ lɛ fɛɛ naa, eyabɔ nsra yɛ Yahaz, ni ekɛ Israel wu. Shi Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ha Israelbii lɛ ye Sihon kɛ emaŋbii lɛ fɛɛ nɔ kunim. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ ŋɔ Amorbii ashikpɔŋ muu lɛ fɛɛ ni amɛyɔɔ nɔ lɛ amɛfee amɛnɔ. Amɛŋɔ Amorbii lɛ ashikpɔŋ lɛ fɛɛ kɛjɛ Arnon faa lɛ he kɛyashi Yabok faa lɛ he. Amɛŋɔ kɛjɛ ŋa lɛ nɔ kɛyashi Yordan naa tɔɔ. No hewɔ lɛ, belɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ji mɔ ni shɔ shikpɔŋ lɛ yɛ Amorbii lɛ adɛŋ eha emaŋ Israel, ni bo otaoɔ oŋɔ nɛɛ? Ani nɔ ni onyɔŋmɔ Kemosh kɛha o akɛ oŋɔ lɛ, oŋɔɔɔ? Wɔ hu, nɔ fɛɛ nɔ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ eha wɔ lɛ, wɔɔŋɔ akɛ wɔnɔ. Aso oyɛ hewalɛ fe Balak, Zipor bi lɛ ni ji Moab maŋtsɛ lɛ? Ani ekɛ Israel eple nii ahe pɛŋ, aloo ekɛ amɛ ewu pɛŋ? Israel ehi Heshbon kɛ Aroer kɛ amɛhe maji lɛ, kɛ majimaji ni jwere Arnon faa lɛ he lɛ amli afii 300. Mɛɛ hewɔ nyɛshɔɔɔ nyɛnii nɛkɛ be nɛɛ mli fɛɛ lɛ? No hewɔ lɛ mifeko efɔŋ ko, shi bo moŋ ni ofeɔ mi efɔŋ akɛ ofã ta kɛba minɔ. Yehowa ni ji kojolɔ lɛ akojo Israelbii kɛ Amonbii ateŋ sane ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Shi kɛlɛ, Amonbii amaŋtsɛ lɛ ekpɛlɛɛɛ wiemɔ ni Yefta kɛtsu eŋɔɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa mumɔ lɛ bayi Yefta nɔ. Yefta tsɔ Gilead kɛ Manase kɛfoŋ kɛtee Mizpa yɛ Gilead, ni efoŋ yɛ Mizpa kɛyanina Amonbii lɛ. Yefta wo Yehowa shi ni ekɛɛ, Kɛji oha maye Amonbii lɛ anɔ kunim lɛ, no lɛ, kɛ miyaye omanye ni miku misɛɛ kɛjɛ Amonbii lɛ aŋɔɔ miiba lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaaje miwe lɛ agbo lɛ mli aaabakpee mi lɛ, eeetsɔ Yehowa nɔ, ni mikɛ lɛ aaafee shaa afɔle. Kɛkɛ ni Yefta fã kɛyanina Amonbii lɛ, ni ekɛ amɛ ayawu. Yehowa ha eye amɛnɔ kunim, ni Yefta tswia amɛnii, ni egbe mɛi babaoo diɛŋtsɛ kɛjɛ Aroer aahu kɛtsɔ Minit kpokpaa nɔ, he ni maji 20 yɔɔ lɛ, aahu kɛtee Abel Keramim. Agbe mɛi babaoo diɛŋtsɛ, ni Israelbii lɛ ye Amonbii lɛ anɔ kunim. Yefta biyoo lɛ. Beni Yefta ku esɛɛ kɛba ewe lɛ yɛ Mizpa lɛ, naa ebiyoo lɛ je kpo kɛ fabii kɛ joi kɛba koni ebakpee lɛ. Yefta bi kome pɛ ji lɛ, esɛɛ lɛ ebɛ binuu lɛ, ebɛ biyoo hu. Beni Yefta na lɛ lɛ, egbala ehe atade, ni ekɛɛ, Ao mibi, oha mihe ejɔ mihe naakpa. Bo pam oha mihe ejara mi nɛɛ, ejaakɛ miwo Yehowa shi, ni minyɛŋ minaa makpale. Ebiyoo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Mitsɛ, owo Yehowa shi. Gbii abɔ kɛ̃ ni Yehowa tɔ ehe owele yɛ ohenyɛlɔi ni ji Amonbii lɛ anɔ nɛɛ, feemɔ mi bɔ pɛpɛɛpɛ ni owo shi lɛ. Shi ekɛɛ etsɛ akɛ, Feemɔ enɛ pɛ oha mi. Ŋmɛɛ mi gbɛ kɛyashi biɛ nyɔji enyɔ, koni maya mikɛ minanemɛi lɛ ayakpa shi yɛ gɔji lɛ anɔ maye ŋkɔmɔ akɛ oblayoo fro. Etsɛ kɛɛ lɛ akɛ, Yaa. Ni ewo lɛ gbɛ eyaye nyɔji enyɔ. Ekɛ enanemɛi lɛ tee eyaye ŋkɔmɔ yɛ gɔji lɛ anɔ akɛ ebaagbo oblayoo fro. Enɛ tsɔ kusum yɛ Israel, akɛ daa afi lɛ, Israel oblayei yaa amɛyayeɔ gbii ejwɛ, amɛkɛyeɔ Yefta, Gileadnyo lɛ biyoo lɛ he ŋkɔmɔ. Yitso 12. Yefta kɛ Efraimbii lɛ. Efraim hii lɛ bua amɛhe naa kɛha ta. Amɛfo mli kɛtee Zafon, ni amɛyakɛɛ Yefta akɛ: Mɛɛ hewɔ be ni ofa ni okɛ Amonbii lɛ yaa yawu lɛ, obakpeee wɔ ni wɔkɛ bo aya lɛ? Wɔkɛ la baashã oshĩa lɛ wɔshwie oyiteŋ. Yefta kɛɛ amɛ akɛ: Mikɛ mimaŋbii lɛ, bei ni mli wa ba wɔkɛ Amonbii lɛ ateŋ. Shi be ni mitsɛ nyɛ lɛ, nyɛbahereee mi yɛ Amonbii lɛ adɛŋ. Be ni mina akɛ nyɛhereŋ mi lɛ, mikɛ mihe wo oshara mli, ni mifa kɛyanina Amonbii lɛ. Yehowa ha miye amɛnɔ kunim. No hewɔ lɛ, mɛni hewɔ nyɛfa kɛba minɔ ŋmɛnɛ ni nyɛkɛ mi abawu lɛ? Kɛkɛ ni Yefta bua Gileadbii lɛ fɛɛ naa kɛkpe, ni ekɛ Efraimbii lɛ wu, ni amɛye Efraimbii lɛ anɔ kunim. Ejaakɛ Efraimbii lɛ kɛɛ akɛ: Nyɛ Gileadbii lɛ, kɔbɔfoi ni bafata Efraimbii kɛ Manasebii ahe ji nyɛ. Gileadbii tsi Efraimbii lɛ gbɛ yɛ hei ni afoɔ Yordan faa lɛ yɛ lɛ. Kɛji Efraimbii ni ejo foi lɛ ateŋ mɔ ko kɛɛ akɛ, Ha mafo faa lɛ, Gileadbii biɔ lɛ akɛ, Ani Efraimnyo ji bo lo? Ni kɛ ekɛɛ dabi lɛ, Gileadbii lɛ kɛɔ lɛ akɛ, Belɛ kɛɛmɔ Shiboleth. Ni kɛ enyɛɛɛ etsɛ wiemɔ lɛ jogbaŋŋ ni ekɛɛ Siboleth lɛ, kɛkɛ lɛ amɛmɔɔ lɛ, ni amɛgbeɔ lɛ yɛ he ni afoɔ Yordan faa lɛ yɛ lɛ. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, Efraimbii lɛ ateŋ mɛi 42,000 nyɔnyɔi. Yefta nyiɛ Israel hiɛ afii ekpaa. Kɛkɛ ni Yefta, Gileadnyo lɛ gbo. Afu lɛ yɛ emaŋ lɛ mli yɛ Gilead. Ibzan, Elon kɛ Abdon. Yefta sɛɛ lɛ, Ibzan ni jɛ Betlehem lɛ ji hiɛnyiɛlɔ ni nyiɛ Israel hiɛ. Eyɛ bihii 30 kɛ biyei hu 30. Ekɛ ebiyei lɛ bahaa gbala yɛ akutsei krokomɛi amli, ni eyaŋɔɔ yei 30 kɛjɛɔ akutso kroko amli ebahaa ebihii lɛ. Ibzan nyiɛ Israel hiɛ afii kpawo, kɛkɛ ni egbo. Afu lɛ yɛ Betlehem. Ibzan sɛɛ lɛ, Elon ni jɛ Zebulon lɛ ji mɔ ni nyiɛ Israel hiɛ. Enyiɛ amɛhiɛ afii 10, kɛkɛ ni egbo, ni afu lɛ yɛ Aiyalon yɛ Zebulon shikpɔŋ lɛ nɔ. Elon sɛɛ lɛ, Abdon ni ji Hillel ni jɛ Piraton lɛ bi lɛ ji mɔ ni nyiɛ Israel hiɛ. Eyɛ bihii 40 kɛ nabii hu 30. Ebii kɛ enabii nɛɛ tara atejii 70 nɔ. Abdon nyiɛ Israel hiɛ afii kpaanyɔ. Kɛkɛ ni Abdon, Hillel ni ji Pitonnyo lɛ bi lɛ gbo. Afu lɛ yɛ Piraton yɛ Efraim shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Amalekbii agɔŋ lɛ nɔ. Yitso 13. Samson fɔmɔ. Israelbii lɛ fee esha amɛshi Yehowa ekoŋŋ, ni Yehowa ha Filistibii ye amɛnɔ afii 40. Nuu ko yɛ Zora, ni ejɛ Danbii aweku lɛ mli. Egbɛi ji Manoa, eŋa lɛ kene ji lɛ, ni ebɛ bi. Yehowa bɔfo jie ehe kpo etsɔɔ yoo lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kene ji o, ni obɛ bi. Shi agbɛnɛ obaana musu, ni obaafɔ binuu. No hewɔ lɛ agbɛnɛ lɛ ohe nɔkwɛmɔ. Kaanu wein loo daa ko ni wa, ni kaaye nɔ ko ni he tseee hu. Ejaakɛ naa, obaana musu, ni obaafɔ binuu. Asa oyi naa akasa eyiteŋ, ejaakɛ gbekɛ lɛ baafee mɔ ni ajɔɔ enɔ aha Nyɔŋmɔ kɛjɛ musuŋ beebe. Lɛ ebaabɔi Israelbii lɛ heremɔ yɛ Filistibii lɛ adɛŋ. Kɛkɛ ni yoo lɛ ba ni ebakɛɛ ewu akɛ, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ko ba miŋɔɔ, Ehiɛ tamɔ Nyɔŋmɔ bɔfo hiɛ, ni ehe yɛ gbeyei naakpa. Shi mibii lɛ he ni ejɛ, ni lɛ hu etsɔɔɔ mi egbɛi. Ekɛɛ mi akɛ, Naa, obaana musu, ni obaafɔ binuu. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, kaanu wein loo daa ko ni wa, ni kaaye nɔ ko ni he tseee, ejaakɛ gbekɛ lɛ baafee mɔ ni ajɔɔ enɔ aha Nyɔŋmɔ kɛjɛ musuŋ beebe kɛyashi gbi ni eeegbo. Kɛkɛ ni Manoa kpa Yehowa fai ni ekɛɛ, Ao Yehowa, miikpa bo fai, ha Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ni otsu lɛ aba wɔŋɔɔ ekoŋŋ, ni ebatsɔɔ wɔ bɔ ni wɔhiɛ gbekɛ lɛ ni abaafɔ lɛ wɔha. Nyɔŋmɔ fee nɔ ni Manoa bi lɛ eha lɛ. Nyɔŋmɔ bɔfo lɛ ba yoo lɛ ŋɔɔ ekoŋŋ beni eta shi yɛ ŋmɔ mli. Shi ewu Manoa bɛ jɛi. Yoo lɛ he fee oya, ni esha foi yakɛɛ ewu lɛ akɛ, Naa, nuu lɛ ni ba miŋɔɔ nyɛsɛɛ lɛ, ebajie ehe kpo etsɔɔ mi. Kɛkɛ ni Manoa te shi ni enyiɛ eŋa lɛ sɛɛ ni ebanina nuu lɛ. Ebi nuu lɛ akɛ, Ani bo ji nuu lɛ ni kɛ yoo nɛɛ bawie lɛ? Nuu lɛ to he akɛ, Mi. Manoa kɛɛ lɛ akɛ, Agbɛnɛ, kɛ owiemɔ lɛ naba mli lɛ, te gbekɛ lɛ shihilɛ baatamɔ aha tɛŋŋ, ni mɛni ebaafee? Yehowa bɔfo lɛ to he akɛ, Nibii fɛɛ ni mikɛɛ yoo lɛ, ehiɛ ahi ehe nɔ yɛ he. Ekaye nɔ ko nɔ ko ni jɛɔ weintsotso mli, ni asaŋ ekanu wein loo daa ko ni wa. Asaŋ ekaye nɔ ko nɔ ko ni he tseee. Nibii fɛɛ ni miwo lɛ he kita lɛ, eye nɔ. Manoa kɛɛ Yehowa bɔfo lɛ akɛ, Ofainɛ, ha wɔtsi onaa fioo, ni wɔkɛ too abotiabii afee niyenii ahɔɔ. Shi Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Manoa akɛ, Kɛji otsi minaa tete po, miyeŋ niyenii lɛ eko. Shi kɛji shãa afɔle obaashã lɛ, no lɛ shãa ohã Yehowa. Manoa leee akɛ Yehowa bɔfo ni. No hewɔ lɛ Manoa bi bɔfo lɛ akɛ, Te atsɛɔ bo tɛŋŋ, koni kɛ owiemɔ lɛ naba mli lɛ, ni wɔwo ohiɛ nyam? Shi Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Manoa akɛ, Mɛɛba obiɔ migbɛi? Migbɛi lɛ naakpɛɛ gbɛi ni. No hewɔ lɛ Manoa ŋɔ too abotiabii, ni ekɛ no kɛ ŋmaa afɔle shã afɔle yɛ tɛsaa lɛ nɔ ehã Yehowa, mɔ ni tsuɔ naakpɛɛ nii lɛ. Beni lalilɛi lɛ te shi kɛjɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ kɛyaa ŋwɛi lɛ, Yehowa bɔfo lɛ tsɔ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ lalilɛi lɛ mli ekwɔ kɛtee ŋwɛi. Manoa kɛ eŋa lɛ na, kɛkɛ ni amɛkɛ amɛhiɛ bumɔ shi. Enɛ sɛɛ lɛ, Yehowa bɔfo lɛ ebajie ehe kpo etsɔɔɔ Manoa kɛ eŋa lɛ dɔŋŋ. Kɛkɛ ni Manoa na le akɛ Yehowa bɔfo ni. Manoa kɛɛ eŋa lɛ akɛ, Gboimɔ wɔbaagboi lɛ, ejaakɛ wɔna Nyɔŋmɔ. Shi eŋa lɛ here lɛ nɔ akɛ, Eji Yehowa miitao wɔ egbe kulɛ, eheŋ wɔdɛŋ shãa afɔle kɛ ŋmaa afɔle lɛ. Ni asaŋ kulɛ etsɔŋ wɔ enɛɛmɛi fɛɛ, ni ejieŋ saji ni tamɔ enɛɛmɛi kpo etsɔŋ wɔ. Yoo lɛ fɔ binuu, ni ewo lɛ Samson. Gbekɛ lɛ bada, ni Yehowa jɔɔ lɛ. Yehowa mumɔ bɔi Samson nɔ baa beni eyɔɔ daaŋshitoohe lɛ, yɛ Zora kɛ Eshtaol teŋ lɛ. Yitso 14. Samson kɛ Timna yoo lɛ. Samson yiŋ etee Timna, ni eyana yoo ko yɛ jɛi ni eji Filistibii lɛ eko. Kɛkɛ ni Samson ku esɛɛ eba, ni ebakɛɛ etsɛ kɛ enyɛ akɛ, Miyana Filisti oblayoo ko yɛ Timna. Nyɛyaŋɔa lɛ nyɛbahaa mi ni mikɛ lɛ afea miŋa. Shi etsɛ kɛ enyɛ kɛɛ lɛ akɛ, Aso yoo ko yoo ko bɛ onyɛmimɛi lɛ abiyei lɛ ateŋ, aloo wɔjakubii lɛ fɛɛ ateŋ, hewɔ ni esa akɛ oyaŋɔ yoo yɛ Filistibii foolɔi lɛ ateŋ lɛ? Shi Samson kɛɛ etsɛ akɛ, Yaaŋɔ lɛ obaha mi, ejaakɛ lɛ misumɔɔ. Shi etsɛ kɛ enyɛ leee akɛ Yehowa dɛŋ ejɛ, ni Filistibii lɛ ahegbɛ Yehowa taoɔ, ejaakɛ nakai be lɛ mli lɛ, Filistibii lɛ yeɔ Israel nɔ. Kɛkɛ ni Samson kɛ etsɛ kɛ enyɛ yiŋ kɛtee Timna. Amɛshɛ Timna wein tromi lɛ ahe. Kɛkɛ ni jata oblanyo ko bɔi huumɔ kɛ Samson woo. Yehowa mumɔ lɛ ba Samson nɔ kɛ hewalɛ, ni Samson tsɛrɛ jata lɛ mli tamɔ atsɛrɛɔ too abotiabi mli, tsɛ ehiɛɛɛ nɔ ko nɔ ko yɛ edɛŋ. Shi Samson ekɛɛɛ etsɛ loo enyɛ nɔ ni efee lɛ. Samson kɛ yoo lɛ yawie, ni yoo lɛ sane sa Samson hiɛ naakpa. Be fioo sɛɛ lɛ, Samson tee, ni eyaŋɔ yoo lɛ. Beni eyaa lɛ, egba koni eyakwɛ jata gbonyo lɛ, ni eyana akɛ wobii asafo eto wo yɛ jata lɛ musuŋ. Samson jie wo lɛ eko ehiɛ edɛŋ, ni ehiɛ yeli kɛnyiɛ gbɛ lɛ nɔ. Ebanina etsɛ kɛ enyɛ, ni eha amɛ eko amɛye. shi ekɛɛɛ amɛ akɛ jata gbonyo lɛ musuŋ ejie wo lɛ yɛ. Etsɛ yiŋ etee ni eyana yoo lɛ. Ni Samson ŋmɛ okplɔ yɛ jɛi, ejaakɛ nakai oblahii lɛ feɔ. Beni Filistibii lɛ na Samson lɛ, amɛyaŋɔ oblahii 30 amɛbafata ehe. Kɛkɛ ni Samson kɛɛ amɛ akɛ, Mibaagba nyɛ aje nɔ ko, kɛ nyɛaanyɛ mi shishi nyɛtsɔɔ yɛ nɛkɛ gbii kpawo ni akɛŋmɛɔ ayemforo okplɔ nɛɛ mli, ni nyɛaana nɔ ni ji lɛ, no lɛ mibaaha nyɛ shikpɔŋ boi 30 kɛ hewulamɔ atade hu 30. Shi kɛji nyɛnyɛɛɛ mi shishi nyɛtsɔɔ lɛ, no lɛ nyɛ hu nyɛbaaha mi shikpɔŋ boi 30 kɛ hewulamɔ atade hu 30. Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Gba ojenu lɛ ni wɔbo toi. Kɛkɛ ni Samson kɛɛ akɛ, Mɛni ji niyenii ni jɛɔ nɔyelɔ mli, ŋɔɔmɔ ni jɛɔ hewalɛ mli? Gbii etɛ sɔŋŋ baho ni amɛnyɛko ajenu lɛ shishi amɛtsɔɔ. Gbi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, amɛkɛɛ Samson ŋa lɛ akɛ, Lakamɔ owu lɛ ni etsɔɔ ajenu lɛ shishi. Kɛ jeee nakai lɛ, no lɛ wɔɔshã bo kɛ otsɛ we lɛ fɛɛ. Aso nyɛkpee wɔ kɛba biɛ ni nyɛbashɔ̃ wɔdɛŋ nii? Kɛkɛ ni Samson ŋa lɛ fo wo lɛ ni ekɛɛ, Onyɛɔ mi, osumɔɔɔ mi, ogba mijaku bii ajenu, shi otsɔɔɔ mi shishi. Shi Samson kɛɛ lɛ akɛ, Mitsɛ kɛ minyɛ tete po, mitsɔko amɛshishi, ni bo matsɔɔ bo lo? Yoo lɛ fo wo Samson gbii kpawo lɛ fɛɛ ni aŋmɛɔ okplɔ lɛ, ni gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, Samson tsɔɔ lɛ, ejaakɛ eŋa lɛ miiye etsui. Kɛkɛ ni eŋa lɛ yatsɔɔ ejaku bii lɛ ajenu lɛ shishi. No hewɔ lɛ, gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, hulu nako anyɔ shi ni maŋ lɛ mli hii lɛ kɛɛ Samson akɛ, Mɛni ŋɔɔ fe wuo? Mɛni hewa fe jata? Samson ha amɛ hetoo akɛ, Nyɛkɛ mitsina oblayoo lɛ huuu ji kulɛ nyɛnaŋ mijenu lɛ shishi. Kɛkɛ ni Yehowa ha mumɔ bayi Samson nɔ kɛ hewalɛ kpele. Eyiŋ etee Ashkelon, ni eyagbe maŋ lɛ mli hii 30. Ejie amɛhe nibii, ni ekɛ hewulamɔ atade lɛ yaha mɛi ni tsɔɔ ajenu lɛ shishi lɛ. Samson mli fu waa ni eku esɛɛ kɛtee etsɛ we lɛ. Ni akɛ eŋa lɛ ha enaanyo ni ekɛbɔɔ. Yitso 15. Be fioo ko sɛɛ lɛ, Samson hiɛ abotia bi kɛtee eyasara eŋa lɛ yɛ ŋmaakuu be lɛ mli. Ekɛɛ ehe akɛ, Matee miŋa ŋɔɔ yɛ sɛɛtsu lɛ mli. Shi eŋa lɛ tsɛ lɛ ekpɛlɛɛɛ lɛ ni eya tsu lɛ mli. Ekɛɛ Samson akɛ, Anɔkwale mli lɛ, misusu akɛ osumɔɔɔ lɛ dɔŋŋ, no hewɔ lɛ mikɛ lɛ ha onaanyo lɛ. Bɛ nyɛmi gbekɛ lɛ he yɛ fɛo fe lɛ? Ŋɔɔ lɛ yɛ enajiaŋ. Samson kɛɛ amɛ akɛ, Agbɛnɛ kɛji mifee Filistibii lɛ efɔŋ ko lɛ, amɛsɔko wulaaa miyiteŋ. No hewɔ lɛ Samson yiŋ etee, ni eyamɔmɔ osɔi 300, ni ekɔlɔ kɔtii. Ekɛ osɔi lɛ alei tsara enyɔ enyɔ enyɔ, ni ekɛ kɔti wo lei kɛ lei tsamɔhe lɛ mli. Kɛkɛ ni ema kɔtii lɛ anaa la, ni eŋmɛɛ osɔi lɛ ahe ewo Filistibii lɛ aŋmaa ni mamɔ shi lɛ mli, ni Samson shã ŋmaa kei lɛ kɛ ŋmaa ni mamɔ shi kɛ mutsei abɔɔi lɛ fɛɛ. Filistibii lɛ bi akɛ, Namɔ po ni fee enɛ? Akɛɛ amɛ akɛ, Samson, Timnanyo lɛ shaanuu lɛ ni, ejaakɛ eshaanuu lɛ eŋɔ eŋa lɛ eha Samson naanyo lɛ. Kɛkɛ ni Filistibii lɛ yiŋ amɛtee, ni amɛyashã yoo lɛ kɛ etsɛ lɛ fɛɛ. Samson kɛɛ Filistibii lɛ akɛ, No hewɔ lɛ bɔ ni nyɛtsɔ nyɛfee nɛɛ? Mina mitsɛ nane akɛ ja mitɔ mihe owele yɛ nyɛnɔ dani mibakpa. Kɛkɛ ni etswia amɛgbeji kɛ amɛshwɔji anii, ni ekpata amɛhiɛ butuu, ni eyiŋ etee eyahi tɛ kplo ko mli yɛ Etam tɛsaa lɛ mli. Samson ye Filistibii anɔ kunim. Filistibii lɛ ba amɛbabɔ nsra yɛ Yuda, ni amɛyatua Lehi. No hewɔ lɛ Yuda hii lɛ bi amɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ nyɛfã kɛba wɔnɔ nɛɛ? Amɛkɛɛ, Samson fii wɔba nɛɛ, koni bɔ ni efee wɔ lɛ, wɔfee lɛ nakai nɔŋŋ. No hewɔ lɛ Yuda hii 3000 yiŋ amɛtee tɛ kplo ni yɔɔ Etam tɛsaa lɛ mli lɛ mli, ni amɛyakɛɛ Samson akɛ, Ani oleee akɛ Filistibii lɛ, amɛji mɛi ni yeɔ wɔnɔ lo? Hewɔ lɛ mɛni ofee wɔ nɛɛ? Eto he akɛ, Bɔ ni amɛfee mi lɛ, nakai mi hu mifee amɛ lɛ. Yuda hii lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Bo fii wɔba nɛɛ, koni wɔkɛ bo ayawo Filistibii lɛ adɛŋ. Samson kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkaa mi kita akɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛgbeŋ mi. Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Dabi, fii kɛkɛ wɔbaafee o, koni wɔkɛ bo ayawo amɛdɛŋ, shi gbee lɛ wɔgbeŋ o. No hewɔ lɛ amɛfi lɛ kɛ taŋkpɛi hei enyɔ, ni amɛjie lɛ kɛjɛ tɛsaa lɛ mli kɛje kpo. Beni eshɛ Lehi lɛ, Filistibii lɛ bɔ oshe amɛkɛ lɛ bakpe. Kɛkɛ ni Yehowa mumɔ lɛ bayi Samson nɔ kɛ hewalɛ kpele, ni taŋkpɛi lɛ ni yɔɔ eniji lɛ tsɔmɔ tamɔ odonti ni akɛ la esa he, ni taŋkpɛi lɛ tsɛrɛ yɛ eniji. Kɛkɛ ni ena teji kadaa ŋmɔŋ ko. Ekpɛ enine mli ekɔ, ni ekɛ gbehii 1000. No hewɔ lɛ Samson kɛɛ, Teji kadaa mikɛ gbee amɛbua shi. Gbohii jwere gbohii anɔ, teji kadaa mikɛ gbehii 1000. Beni ewie egbe naa lɛ, etsɛ kadaa ni ehiɛ yɛ edɛŋ lɛ efɔ̃, ni awo jɛmɛ gbɛi akɛ Ramat Lehi. Kɛkɛ ni kumai ye Samson waa naakpa. Ebu etsɛ Yehowa ekɛɛ, Otsɔ̃ otsulɔ nine nɔ otsu yiwalaheremɔ nitsumɔ kpele nɛɛ. Ni mɛɛba ni magbo kɛ kumai moŋ ni magbee foolɔi nɛɛ adɛŋ? Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ ha shikpɔŋ lɛ he ko ni enyɔ yɛ Lehi lɛ gba, ni nu tue kɛba. Kɛkɛ ni Samson nu, ni beni enu nu lɛ, emumɔ ku esɛɛ ebɛ emli ekoŋŋ, ni ehiɛ tsɛrɛ lɛ. No hewɔ lɛ awo jɛmɛ gbɛi akɛ En-Hakore. Eyɛ Lehi kɛbashi ŋmɛnɛ. Samson nyiɛ Israel hiɛ afii 20 yɛ be ni Filistibii yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mli. Yitso 16. Samson yɛ Gaza. Samson yiŋ etee Filistibii amaŋ ko ni atsɛɔ lɛ Gaza lɛ mli. Eyana yoo ajwamaŋ ko yɛ jɛi ni etee eyawo eŋɔɔ. Ayagba Gazabii lɛ akɛ, Samson eba biɛ. Kɛkɛ ni amɛsɛɛ yi ni amɛwo lɛ ka nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ yɛ maŋ lɛ agbo lɛ naa. Amɛsɛɛ koni nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ amɛkɛɛ, Nyɛhaa wɔmɛ kɛyashi je aaatsɛre koni wɔgbe lɛ. Shi Samson kã shi kɛyashi nyɔɔŋteŋ, ni ete shi nyɔɔŋteŋ lɛ mli. Emɔmɔ maŋ lɛ agbo lɛ shinaa lɛ kɛ shinaa tsei enyɔ lɛ amli, ni efã kɛ esɛɛ adabaŋ lɛ fɛɛ. Ekɛtswa ekɔŋ, ni etere kɛtee gɔŋ ni yɔɔ Hebron hiɛ lɛ yiteŋ. Samson kɛ Delila. Enɛ sɛɛ lɛ, Samson tsui mɔ yoo ko yɛ Sorek jɔɔ lɛ mli. Egbɛi ji Delila. Filistibii alumɛi lɛ ba Delila ŋɔɔ ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Lakamɔ lɛ ni ona nɔ mli ni ehewalɛ kpele lɛ yɔɔ, kɛ gbɛ nɔ ni wɔɔtsɔ ni wɔnyɛ lɛ wɔmɔ, koni wɔfi lɛ ni wɔjɔɔ ehe. Kɛkɛ lɛ wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaahã o jwiɛtɛi kukuji 1100. No hewɔ lɛ Delila kɛɛ Samson akɛ, Ofainɛ, tsɔɔmɔ mi nɔ mli ni ohewalɛ kpele lɛ yɔɔ, kɛ bɔ ni aaafee afi o ni anyɛ ohe ajɔɔ. Samson kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji amɛkɛ kpãi hei ŋmɔji kawekawei kpawo fi mi lɛ, no dani magbɔjɔ ni matamɔ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ. Kɛkɛ ni Filistibii alumɛi lɛ kɛ kpãi hei ŋmɔji kawekawei kpawo baha Delila, ni ekɛfi Samson. Shi Delila yɛ mɛi ni ewo antɛo yɛ pia lɛ mli. No hewɔ lɛ ekɛɛ Samson akɛ, Samson, Filistibii lɛ eshwie onɔ. Kɛkɛ ni Samson tsɛrɛ kpãi lɛ amli tamɔ anaa nuu kpaa huiaaa tseɔ kɛ esa la he lɛ. No hewɔ lɛ Samson hewalɛ lɛ teemɔŋ sane lɛ ejeee kpo. Delila kɛɛ Samson akɛ, Naa, mihe fɛo sɔŋŋ oyeɔ nɛɛ, ni olaka mi. Ofainɛ, agbɛnɛ tsɔɔmɔ mi bɔ ni aaafee afi o. Samson kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji amɛkɛ taŋkpɛi kpãi hei ni akɛtsuko nɔ ko dã fi mi lɛ, no dani magbɔjɔ, ni matamɔ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ. No hewɔ lɛ Delila ŋɔ taŋkpɛi kpãi hei ekɛfi lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Samson, Filistibii lɛ eshwie onɔ. Shi mɛi ni ewo antɛo lɛ yɛ pia lɛ mli. Kɛkɛ ni Samson tsɛrɛ taŋkpɛi kpãi lɛ yɛ eniji, okɛɛ kpaa huiaaa ko kɛkɛ ni. Delila kɛɛ Samson akɛ, Kɛbashi amrɔ nɛɛ, mihe fɛo sɔŋŋ oyeɔ, ni olakaa mi. Tsɔɔmɔ mi bɔ ni aaafee afi o. Ni ekɛɛ Delila akɛ, Kɛji omɔmɔ miyitsɔi akukuluu kpawo lɛ ofi, ni okɛ piŋmɔ lɛ kpɛŋŋ lɛ, no dani magbɔjɔ ni matamɔ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ. No hewɔ lɛ, beni Samson ewɔ lɛ, Delila mɔmɔ Samson yitsɔi akukuluu kpawo lɛ efi, ni ekɛ piŋmɔ lɛ kpɛŋŋ. Kɛkɛ ni ekɛɛ Samson akɛ, Samson, Filistibii lɛ eshwie onɔ. Shi Samson hiɛ tsɛ kɛjɛ wɔ lɛ mli, ni efa piŋ lɛ yɛ eyitsɔi lɛ mli. No hewɔ lɛ, Delila kɛɛ Samson akɛ, Te feɔ tɛŋŋ ni okɛɔ akɛ oosumɔ mi, beni otsui bɛ mihe lɛ? Shii etɛ sɔŋŋ nɛ ni olakaa mi, ni otsɔko mi nɔ mli ni ohewalɛ kpele lɛ yɔɔ. Bɔ ni Delila yeɔ Samson tsui sɔŋŋ daa gbi kɛ wiemɔ lɛ, ni ehiɛ Samson doo lɛ, eha jeŋshihilɛ po je Samson tsine. No hewɔ lɛ, egba Delila eyitsoŋ sane fɛɛ ekɛɛ. Aso oyi naa esako miyiteŋ pɛŋ. Ejaakɛ mɔ ni ajɔɔ enɔ aha Nyɔŋmɔ ji mi kɛjɛ minyɛ musuŋ beebe. Kɛji ashɛ miyi lɛ, no dani mihewalɛ naa aaaje mimli, ni magbɔjɔ, ni matamɔ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ. Beni Delila na akɛ Samson egba lɛ eyitsoŋ sane fɛɛ lɛ, etsu koni ayakpee Filistibii lɛ alomɛi lɛ kɛba. Ekɛɛ akɛ, Nyɛbaa shikome nɛɛ hu, ejaakɛ egba mi eyitsoŋ sane fɛɛ. Kɛkɛ ni Filistibii alomɛi lɛ ba, amɛhiɛ shika lɛ kɛba. Delila wɔle Samson beni Samson yitso ka enakutsei anɔ. Etsɛ nuu ko eha ebashɛ Samson yitsɔi akukulo ekpawo lɛ, ni ehewalɛ lɛ je emli. Kɛkɛ ni Delila kɛɛ, Samson, Filistibii lɛ eshwie onɔ. Samson hiɛ tsɛ kɛjɛ wɔ lɛ mli, ni ekɛɛ ehe akɛ, Maje kpo tamɔ tsutsu lɛ ni mahoso mihe. Shi eleee akɛ Yehowa ekpa yɛ esɛɛ. Kɛkɛ ni Filistibii lɛ mɔ lɛ, ni amɛfamɔ ehiŋmɛii. Amɛkɛ lɛ tee Gaza, amɛkɛ akɔɔble gboklɛi enyɔ wo lɛ, ni amɛha ewieɔ yɛ wiɛ sɛɛ yɛ gboklɛfoi atsu lɛ mli. Shi eyitsɔi ni ashɛ lɛ bɔi tsaa ekoŋŋ. Samson gbele. Eba mli akɛ Filistibii alomɛi lɛ babua amɛhe naa koni amɛshã afɔle kpele amɛha amɛnyɔŋmɔ Dagon lɛ, koni amɛnya, ejaakɛ amɛkɛɛ, Wɔnyɔŋmɔ lɛ eha wɔye wɔhenyɛlɔ Samson lɛ nɔ kunim. Beni Filistibii lɛ na Samson lɛ, amɛjie amɛnyɔŋmɔ lɛ yi, ejaakɛ amɛkɛɛ, Wɔhenyɛlɔ ni ekpata wɔshikpɔŋ lɛ hiɛ, ni egbegbee wɔteŋ mɛi babaoo lɛ, wɔnyɔŋmɔ lɛ eha wɔye enɔ kunim. Beni amɛmii eshɛ amɛhe lɛ, amɛkɛɛ, Nyɛtsɛa Samson kɛbaa ni ebajie wɔhiɛtserɛ. No hewɔ lɛ amɛyatsɛ Samson yɛ gboklɛfoi atsu lɛ mli, koni ebajie amɛhiɛtserɛ. Amɛha edamɔ akulashiŋi lɛ ateŋ. Samson kɛɛ oblanyo ni hiɛ enineshi lɛ akɛ, Ŋmɛɛ mi gbɛ ni matara akulashiŋi ni tsu lɛ ma nɔ lɛ ahe makwɛ, ni makpasa amɛ. Agbɛnɛ shia lɛ eyi tɔ kɛ hii kɛ yei. Filistibii alumɛi lɛ fɛɛ hu yɛ jɛi, ni hii kɛ yei aaafee 3000 yɛ tsu lɛ yiteŋ amɛmiikwɛ bɔ ni Samson jieɔ mɛi ahiɛtserɛ lɛ. Kɛkɛ ni Samson tsɛ Yehowa ni ekɛɛ, Ao Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, miikpa bo fai, kaimɔ mi, ni oha mi hewalɛ shikome nɛɛ kɛkɛ. Naa Nyɔŋmɔ, ha matɔ mihiŋmɛii enyɔ nɛɛ he owele shikome yɛ Filistibii lɛ anɔ. Kɛkɛ ni Samson mɔmɔ teŋ akulashiŋi enyɔ lɛ ni tsu lɛ ma nɔ lɛ mli. Ekɛ enine jurɔ mɔ ekome mli, ni ekɛ ebɛku hu mɔ ekome mli. Ekɛ etsiimɔ ŋma amɛnɔ, ni ekɛɛ, Ha mi kɛ Filistibii lɛ agboi. Kɛkɛ ni ekɛ hewalɛ fɛɛ tsi akulashiŋi lɛ, ni shia lɛ wule shwie lumɛi lɛ kɛ mɛi ni yɔɔ mli lɛ fɛɛ anɔ. Mɛi ni Samson gbe yɛ egbele mli lɛ ayi fa fe mɛi ni egbe beni ehiɛ ka lɛ. Kɛkɛ ni enyɛmimɛi lɛ kɛ etsɛ we lɛ mli bii fɛɛ yiŋ kɛtee, ni amɛyawo lɛ. Amɛkɛ lɛ ba amɛbafu lɛ yɛ Zora kɛ Eshtaol teŋ, yɛ etsɛ Manoa fuuhe lɛ. Samson nyiɛ Israel hiɛ afii 20. Yitso 17. Mika wɔji lɛ. Nuu ko ni atsɛɔ lɛ Mika hi shi yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ. Ekɛɛ enyɛ akɛ, Jwiɛtɛi kukuji 1100 lɛ ni awo yɛ odɛŋ, nɔ ni olomɔ yɛ he, ni owie he hu yɛ mitoiŋ lɛ, naa, eyɛ midɛŋ, mi miwo. Enyɛ here nɔ akɛ, Yehowa ajɔɔ o, mibi. Mika kɛ jwiɛtɛi kukuji 1100 lɛ ku sɛɛ eha enyɛ. Kɛkɛ ni enyɛ kɛɛ, Mijie jwiɛtɛi nɛɛ yɛ midɛŋ, ni mijɔɔ nɔ miha Yehowa yɛ mibi lɛ hewɔ. Akɛfee amaga ni akpɛ kɛ nɔ ni ashwie. Enɛ hewɔ lɛ, mikɛ miiku sɛɛ maha o. Kɛkɛ ni Mika kɛ jwiɛtɛi lɛ ku sɛɛ ha enyɛ. Enyɛ kɛ jwiɛtɛi lɛ mli kukuji 200 ha nishwielɔ, koni akɛfee amaga ni akpɛ kɛ nɔ ni ashwie, ni akɛba Mika we lɛ. Nuu Mika nɛɛ yɛ he ko ni ejaa yɛ. Efee amaga ni akɛgbaa kɛ wɔji, ni ewo ebihii lɛ ateŋ mɔ kome osɔfo, koni eye osɔfo eha lɛ. Nɛkɛ bei nɛɛ amli lɛ, maŋtsɛ bɛ Israel, mɔ fɛɛ mɔ feɔ nɔ ni sa lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ. Shi oblanyo ko yɛ Betlehem ni yɔɔ Yuda lɛ. Ejɛ Yuda weku lɛ mli. Levinyo ji lɛ ni ebato gbɔ yɛ Betlehem. Oblanyo nɛɛ fã yɛ Betlehem ni yɔɔ Yuda lɛ, koni eyayi he fɛɛ he ni eeena. Egbɛfaa lɛ mli lɛ, eyaje Mika we lɛ yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ. Mika bi oblanyo lɛ akɛ, Nɛgbɛ ojɛ obaa nɛɛ? Oblanyo lɛ to he akɛ, Levinyo ji mi, ni mijɛ Betlehem ni yɔɔ Yuda lɛ. Miiya miyayi he fɛɛ he ni mina. Mika kɛɛ lɛ akɛ, Okɛ mi abahi shi ni otsɔ ŋaawolɔ kɛ osɔfo oha mi. Daa afi naakplɔi lɛ, maha o jwiɛtɛi kukuji 10 kɛ atade kɛ oniyenii. Levinyo lɛ kpɛlɛ akɛ ekɛ Mika aaahi shi, ni ekɛ Mika hi shi tamɔ ebihii lɛ eko. Mika wo oblanyo lɛ osɔfo, ni oblanyo lɛ tsɔ Mika osɔfo, ni ehi Mika we lɛ. Kɛkɛ ni Mika kɛɛ, Kpaako mina mile akɛ Yehowa baaha mashwere, ejaakɛ mina Levinyo akɛ osɔfo. Yitso 18. Mika kɛ Dan akutso lɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, maŋtsɛ bɛ Israel. Nakai be lɛ mli hu lɛ, Dan akutso lɛ miitao amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ko amɛha amɛhe, koni amɛyahi nɔ. Ejaakɛ kɛbashi nakai be lɛ mli lɛ, amɛnako amɛgbɛfaŋ nɔ yɛ Israel kutsei lɛ ateŋ. No hewɔ lɛ, Danbii lɛ tsu hii kakalɔi enumɔ kɛjɛ amɛweku lɛ fɛɛ mli, kɛjɛ Zora kɛ Eshtaol, koni amɛyasra shikpɔŋ lɛ ni amɛkpa lɛ shi. Amɛkɛɛ mɛi ni atsu lɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyakpaa shikpɔŋ lɛ fɛɛ shi. Amɛba Mika shia lɛ yɛ Efraim gɔji ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛbawɔ jɛi. Beni amɛbɛŋkɛ Mika shia lɛ, oblanyo lɛ wie mɔ ha amɛyoo akɛ Levinyo ji lɛ. Amɛgba kɛtee shia lɛ, ni amɛbi lɛ akɛ, Namɔ kɛ bo ba biɛ? Mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Mɛni otsuɔ yɛ biɛ? Oblanyo lɛ to he akɛ, Mika kɛ mi eye efua, ni ebɔ mi apaa koni maye osɔfo maha lɛ. Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ, ni obi Nyɔŋmɔ oha wɔ, bɔ ni afee ni wɔle akɛ gbɛ ni wɔnyiɛ nɛɛ aaafee omanye lo. Osɔfo lɛ to he eha amɛ akɛ, Nyɛyaa kɛ omanye. Yehowa hiŋmɛi ka nyɛhe yɛ gbɛ ni nyɛnyiɛ nɛɛ mli. Kɛkɛ ni mɛi enumɔ lɛ kɛshwie nɔ kɛtee Laish. Amɛna jɛibii lɛ bɔ ni amɛyɔɔ shweshweeshwe amɛha, tamɔ Sidonbii lɛ, kɛ bɔ ni amɛyɔɔ kpoo ni amɛyiŋ efeee amɛ kɔshikɔshi yɛ mɔ ko he lɛ. Nɔ ko bɛ shikpɔŋ nɔ ni he hiaa amɛ, niiatsɛmɛi ji amɛ. Amɛkɛ Sidonbii lɛ ateŋ jɛkɛ, ni amɛkɛ mɔ ko mɔ ko bɛ shramɔ. Beni mɛi enumɔ lɛ ku amɛsɛɛ kɛba amɛnyɛmimɛi lɛ aŋɔɔ yɛ Zora kɛ Eshtaol lɛ, amɛnyɛmimɛi lɛ bi amɛ akɛ, Te nyɛyana tɛŋŋ? Mɛi ni atsu lɛ kɛɛ, Nyɛtea shi ni wɔyaa wɔyatutua amɛ, ejaakɛ wɔyana shikpɔŋ lɛ ni ehi naakpa. Mɛni nyɛtara shi nyɛfeɔ? Nyɛkashashaa shi kwraa ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ shikpɔŋ lɛ nyɛfea nyɛnɔ. Kɛ nyɛtee lɛ, nyɛbaayanina gbɔmɛi ni kwɛɛɛ nɔ fɔŋ ko gbɛ. Shikpɔŋ ni da ni. Anɔkwale mli lɛ, Nyɔŋmɔ kɛha nyɛ. Eji he ko ni shikpɔŋ nɛɛ nɔ nibii fɛɛ mli eko eko he bɛ ona yɛ. Kɛkɛ ni hii 700 ni jɛ Danbii aweku lɛ mli ni emia kɛ tawuu nii fã kɛjɛ Zora kɛ Eshtaol, ni amɛyiŋ amɛtee amɛyabɔ nsra yɛ Kiriat-Yearim yɛ Yuda. No hewɔ lɛ, atsɛɔ jɛi akɛ Dan shitoohe kɛbashi ŋmɛnɛ. Eyɛ Kiriat-Yearim anaigbɛ. Amɛfo mli yɛ jɛi kɛtee Efraim gɔji lɛ anɔ, ni amɛba Mika shia lɛ masɛi. Kɛkɛ ni hii enumɔ lɛ ni tee yasra Laish shikpɔŋ lɛ bi amɛnyɛmimɛi lɛ akɛ, Ani nyɛle akɛ shiai nɛɛ ateŋ eko mli lɛ, efɔd kɛ wɔji kɛ amaga ni akpɛ kɛ amaga ni ashwie yɛ mli lo? No hewɔ lɛ agbɛnɛ nyɛkwɛa nɔ ni nyɛaafee. No hewɔ lɛ amɛgba jɛi, ni amɛba Levinyo oblanyo lɛ shia lɛ, ni ji Mika shia lɛ. Amɛŋɛ oblanyo lɛ, ni Danbii mɛi 700 lɛ ni emia kɛ amɛtawuu nii lɛ damɔ agbo lɛ naa. Ni mɛi enumɔ lɛ ni tee yasra shikpɔŋ lɛ bote shia lɛ mli, ni amɛyahole amaga ni akpɛ lɛ, kɛ efɔd lɛ, kɛ wɔji lɛ, kɛ amaga ni ashwie lɛ. Beni mɛi enumɔ lɛ bote Mika shia lɛ, ni amɛyahole amaga ni akpɛ lɛ kɛ efɔd lɛ kɛ wɔji lɛ kɛ amaga ni ashwie lɛ. Osɔfo lɛ bi amɛ akɛ, Mɛni nyɛfeɔ nɛɛ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Feemɔ diŋŋ, okɛ onine ato onaabu, ni obaho ni wɔtee, koni oyatsɔ wɔŋaawolɔ kɛ wɔsɔfo. Te emli nɔ ni hi ha o lɛ, akɛ ooye osɔfo oha gbɔmɔ kome we, aloo akɛ ooye oha Israel muu fɛɛ? Sane lɛ ŋɔɔ osɔfo lɛ naa. Ehole amaga ni akɛgbaa lɛ kɛ wɔji lɛ kɛ efɔd ni akpɛ lɛ ni ekɛba mɛi lɛ aŋɔɔ. Kɛkɛ ni amɛyiŋ amɛtee. Amɛha gbekɛbii lɛ kɛ shia kooloi lɛ kɛ nibii lɛ nyiɛ amɛhiɛ gbɛ. Beni amɛkɛ Mika shia lɛ teŋ gbɛ ejɛkɛ lɛ, aboatsɛ mɛi ni yɔɔ shiai lɛ ni bɛŋkɛ Mika shia lɛ amli lɛ, ni amɛtiu Danbii lɛ. Amɛbolɔ amɛtsɛ Danbii lɛ ayisɛɛ. Kɛkɛ ni Danbii lɛ tsɔ amɛhe ni amɛbi Mika akɛ, Mɛni ofeɔ hewɔ ni okɛ gbɔmɛi babaoo baa nɛɛ? Mika to he akɛ, Nyɛŋɔ minyuŋmɔi lɛ ni mifee lɛ, kɛ osɔfo lɛ, kɛmiiya. Mɛni eshwɛ mi dɔŋŋ? Te feɔ tɛŋŋ ni nyɛbiɔ mi akɛ, mɛni feɔ o lɛ? Danbii lɛ kɛɛ Mika akɛ, Kaaha anu ogbee yɛ wɔteŋ, ni mlilatsɛmɛi nɛɛ miitsɛ kɛmiiba onɔ, ni amɛbakpata bo kɛ owe lɛ mli bii ahiɛ. Kɛkɛ ni Danbii lɛ kɛshwie nɔ. Beni Mika na akɛ amɛhe wa fe lɛ lɛ, etsɔ ehe ni eku esɛɛ kɛtee eshia. Danbii lɛ ŋɔ nibii ni Mika efee lɛ kɛ osɔfo lɛ ni amɛtee Laish. Emli bii lɛ, gbɔmɛi ni yɔɔ kpoo ni amɛkwɛɛɛ efɔŋ ko gbɛ ji amɛ. Shi Danbii lɛ kɛ klante gbe amɛ ni amɛshã maŋ lɛ. Mɔ ko bɛ ni hereɔ Laishbii lɛ, ejaakɛ maŋ lɛ kɛ Sidon jɛkɛ. Ni amɛ Laishbii lɛ, amɛkɛ mɔ ko bɛ nɔ ko feemɔ. Laish maŋ lɛ kã Bet-Horob jɔɔ lɛ mli. Danbii lɛ saa to maŋ lɛ, ni amɛhi mli. Amɛkɛ amɛtsɛ Dan, ni ji Yakob bi lɛ gbɛi Dan lɛ wo maŋ lɛ. Shi sa lɛ maŋ lɛ gbɛi ji Laish. Danbii lɛ kɛ amaga ni akpɛ lɛ ma shi ha amɛhe. Yonatan, Mose bi Gershom bi lɛ, kɛ ebihii lɛ ye osɔfo ha Dan akutso lɛ kɛyashi gbi nɔ ni aŋɔ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nom lɛ. No hewɔ lɛ, Danbii lɛ kɛ amaga ni akpɛ ni Mika fee lɛ ma shi ha amɛhe gbii abɔ fɛɛ ni Nyɔŋmɔ we lɛ yɔɔ Shilo lɛ. Yitso 19. Levinyo ko kɛ ehemɔ. Nakai be lɛ amli, beni maŋtsɛ bɛ Israel lɛ, Levinyo ko yato gbɔ yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ he ko shɔŋŋ. Ekɛ yoo ko ni jɛ Betlehem yɛ Yuda lɛ fee hemɔ. Shi yoo lɛ miifu nuu lɛ, ni eshi nuu lɛ etee etsɛ we yɛ Betlehem Yuda, ni eyaye nyɔji ejwɛ yɛ jɛi. Kɛkɛ ni ewu lɛ yiŋ etee koni eyatiu esɛɛ, ni ekɛ lɛ awie yɛ tsuijurɔ naa, koni ekpala lɛ kɛba ekoŋŋ. Nuu lɛ kɛ etsulɔ kɛ tejii enyɔ tee. Beni Levinyo lɛ yashɛ yoo lɛ tsɛ lɛ we lɛ, ni eshaanuu lɛ na lɛ lɛ, ehere lɛ kɛ miishɛɛ. Shaanuu lɛ tsi Levinyo lɛ naa, ni Levinyo lɛ kɛ shaanuu lɛ hi shi gbii etɛ. No hewɔ lɛ, nuu lɛ kɛ yoo lɛ ye nii, ni amɛnu nɔ ko, ni amɛhi shi yɛ jɛi. Gbi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, amɛte shi lɛ maŋkpa, ni Levinyo lɛ miitao eyi mli. Kɛkɛ ni eshaanuu lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Okɛ aboloo atrɔma kome ko asa onaa, koni no sɛɛ dani nyɛyi mli. No hewɔ lɛ, hii enyɔ lɛ ho amɛtara shi, ni amɛye nii, ni amɛnu nɔ ko. Kɛkɛ ni yoo lɛ tsɛ lɛ kɛɛ eshaanuu lɛ akɛ, Kpɛlɛmɔ ni owɔ biɛ ŋmɛnɛ hu, ni omii ashɛ ohe. Beni nuu lɛ te shi ni ebaayi mli lɛ, eshaanuu lɛ tsi enaa, ni ewɔ jɛi ekoŋŋ. Gbi ni ji enumɔ lɛ nɔ lɛ, nuu lɛ te shi leebi maŋkpa ni ebaaya. Kɛkɛ ni yoo lɛ tsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Wo onaa nɔ ko dã, hii shi kɛyashi gbɛkɛ naashi. No hewɔ lɛ, shaahiimɛi enyɔ lɛ fɛɛ ye nii. Beni nuu lɛ kɛ ehemɔ lɛ kɛ etsulɔ lɛ te shi ni amɛbaayi mli lɛ, eshaanuu lɛ ni ji yoo lɛ tsɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Amrɔ nɛɛ je ena eta. Nyɛwoa, duŋ baawo nɔŋŋ. Wɔ biɛ ni omii ashɛ ohe, koni nyɛte shi maŋkɛ mra ni nyɛyi mli, ni oya omaŋ. Shi nuu lɛ kpɛlɛɛɛ ni ewɔ jɛi nakai gbi lɛ. No hewɔ lɛ ete shi eyi mli. Ebɛŋkɛ Yebus ni ji Yerusalem ŋlɛ nɔ. Ekɛ ehemɔ lɛ nyiɛ kɛ tejii enyɔ ni awo amɛnɔ nii. Be ni amɛbɛŋkɛɔ Yebusi lɛ, je ena etã. No hewɔ lɛ tsulɔ lɛ kɛɛ enuŋtsɔ lɛ akɛ: Ha ni wɔgba kɛya Yebusibii amaŋ nɛɛ mli ni wɔyawɔ jɛi. Shi enuŋtsɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ: Wɔgbaŋ kɛyaŋ mɛi kpɔji amaŋ ko mli, maŋ ni jeee Israelbii amaŋ. Shi moŋ wɔbaafoŋ kɛya Gibea. Ekɛɛ etsulɔ lɛ akɛ: Wɔtsi wɔshɛ wɔhiɛ he ko ni wɔyawɔ Gibea loo Rama. No hewɔ lɛ amɛfoŋ kɛtee amɛhiɛ. Be ni amɛbɛŋkɛ Gibea, ni ji Benyaminbii amaŋ lɛ lɛ, hulu nyɔ shi wo amɛ. No hewɔ lɛ amɛgba Gibea koni amɛyawɔ jɛi. Be ni amɛshɛ maŋ lɛ mli lɛ, Levinyo lɛ ho eta maŋ lɛ blohuŋ, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko eŋɔɔɔ amɛ kɛyaaa eshia koni amɛyawɔ jɛi. Kɛkɛ lɛ naa nuumo ko ni eyatsu nii yɛ eŋɔɔ mli ni eku esɛɛ eba gbɛkɛ naashi mli. Efraim gɔji lɛ anɔ nyo ji lɛ, ni ebato gbɔ yɛ Gibea maŋ lɛ mli. Gibeabii lɛ Benyaminbii ni. Be ni nuumo lɛ yaawo ehiɛ nɔ lɛ, ena nuu gbɛnyiɛlɔ lɛ yɛ blohuŋ lɛ mli. Nuumo lɛ bi nuu lɛ akɛ: Nɛgbɛ oyaa, ni nɛgbɛ ojɛ? Levinyo lɛ to he akɛ: Wɔjɛ Betlehem ni yɔɔ Yuda lɛ. Wɔmiifo mli kɛmiiya Efraim gɔji lɛ asɛɛ gbɛ shɔŋŋ. Efraimnyo ji mi. Mitee Betlehem yɛ Yuda, shi mimaŋ miyaa nɛɛ, ni mɔ ko eŋɔɔɔ mi kɛyaaa eshia. Shi wɔyɛ jwɛi kɛ niyenii ha wɔtejii lɛ, ni aboloo hu yɛ ha mi kɛ oblayoo lɛ kɛ oblanyo lɛ ni fata wɔhe lɛ. Nɔ ko nɔ ko he ehiaaa wɔ. Nuumo lɛ kɛɛ akɛ: Oba kɛ omanye. Nɔ fɛɛ nɔ ni he aaahia o lɛ, maha o. Blohuŋ lɛ mli kɛkɛ ni okawɔ. No hewɔ lɛ nuumo lɛ ŋɔ lɛ kɛtee eshia mli. Eha tejii lɛ anii, gbɔi lɛ fɔfɔɔ amɛnaji ahe, ni amɛye nii, ni amɛnu nɔ ko. Shi be ni amɛmii eshɛ amɛhe lɛ, maŋ lɛ mli hii komɛi ni ji hii yaka gbɔmɔi babɔle shia lɛ kɛkpe. Amɛshimɔ shinaa lɛ, ni amɛkɛɛ shiatɛ ni ji nuumo lɛ akɛ: Okɛ nuu lɛ ni bato oshia lɛ aje kpo kɛba, ni wɔkɛ lɛ awɔ. Shi nuumo lɛ ni ji shiatsɛ lɛ je kpo kɛba amɛŋɔɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Dabida, minyɛmimɛi, nyɛkafea efɔŋ ni tamɔ enɛ. Akɛni nuu nɛɛ ebato mishia nɛɛ hewɔ lɛ, nyɛkafea nɛkɛ hiɛgbejianii nɛɛ. Naa mibi oblayoo fro kɛ nuu lɛ hu hemɔ. Mikɛ amɛ moŋ baaje kpo kɛba ni nyɛfite amɛ, ni nyɛfea amɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛsumɔɔ. Shi nuu nɛɛ lɛ, nyɛkafea lɛ nɛkɛ hiɛgbejianii nɛɛ. Shi hii lɛ booo lɛ toi. No hewɔ lɛ Levinyo lɛ ŋɔ ehemɔ lɛ, ni ekɛ lɛ je kpo kɛba amɛŋɔɔ yɛ blohuŋ lɛ mli. Amɛnyɛ yoo lɛ nɔ, ni amɛkɛ lɛ wɔ, ni amɛfee lɛ niseniianii nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ, ni be ni je bɔi tsɛremɔ lɛ, amɛŋmɛɛ ehe. Hiɛ futɛfutɛ mli lɛ, yoo lɛ ba ni ebabu shi yɛ nuumo lɛ shia lɛ, he ni ewu lɛ yɔɔ lɛ shinaa lɛ shi, kɛyashi be ni hiɛ gbele. Be ni ewu lɛ te shi leebi ni egbele shia lɛ shinaa lɛ, ni ebaaje kpo eya lɛ, naa yoo lɛ ni ji ehemɔ lɛ bu shi yɛ shia lɛ shinaa lɛ shi, ni eniji jwere kpoku lɛ nɔ. Ewu lɛ kɛɛ lɛ akɛ: Tee shi ni wɔtee, shi fɛɛ lɛ kranaa. Kɛkɛ ni ewu lɛ wo egbonyo lɛ eŋmɛ eteji lɛ nɔ, ni ekɛshwie nɔ kɛtee emaŋ. Be ni eshɛ ewe lɛ, ekɔ kakla, ni emɔ ehemɔ lɛ mli, ni efolɔ emli yɛ etalɔi lɛ anɔ kukuji 12. Eha akɛtee akutsei 12 lɛ fɛɛ amli akɛyatsɔɔ amɛ. Mɛi fɛɛ ni na lɛ kɛɛ akɛ, Afeko nɛkɛ nɔ ko dã, ni asaŋ anako nɛkɛ nɔ ko dã kɛjɛ gbi ni Israelbii jɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ ba aahu kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Nyɛsusua he, nyɛwoa he ŋaa, nyɛwiea he. Yitso 20. Israel saa ehe ha ta. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ fɛɛ, kɛjɛ Dan yɛ kooyigbɛ aahu kɛbashi Beersheba yɛ wuoyigbɛ, kɛ Gilead shikpɔŋ lɛ yɛ bokagbɛ fã kɛba. Amɛbabua amɛhe naa amɛfee asafo kpele kome yɛ Yehowa hiɛ yɛ Mizpa. Israel akutsei lɛ fɛɛ amli onukpai lɛ badamɔ shi yɛ Nyɔŋmɔ maŋ lɛ guabɔɔ lɛ mli. Asafo lɛ yibɔ ji hii ni nyiɛ amɛnane nɔ mɛi 400,000 sɔŋŋ ni le tawuu. Kɛkɛ ni Benyaminbii lɛ nu he akɛ Israelbii lɛ efã kɛtee Mizpa. Agbɛnɛ Israelbii lɛ kɛɛ, Nyɛtsɔɔa wɔ bɔ ni fee ni eyaye nɛkɛ sane fɔŋ nɛɛ. Levinyo lɛ ni ji yoo ni agbe lɛ wu lɛ ha hetoo ni ekɛɛ: Mikɛ mihemɔ ba Benyamin amaŋ ni ji Gibea, koni wɔbawɔ jɛi. Gibea hii lɛ te shi wo mi, ni amɛgba nyɔɔŋ amɛbɔle shia ni miyɔɔ mli lɛ, ni amɛmiitao mi amɛgbe. Amɛgbonyo mihemɔ lɛ aahu ni egbo. Miwo mihemɔ lɛ, ni mifolɔ emli dukuduku, ni mikɛmaje Israelbii ashikpɔŋ ni ji amɛgboshinii lɛ nɔ he fɛɛ he. Ejaakɛ Benyaminbii ebɔ musu, ni amɛfee hiɛgbejianii yɛ Israel. Naa, nyɛ Israelbii fɛɛ nɛ, mɛni nyɛkɛɔ? Nyɛwoa he ŋaa. Kɛkɛ ni maŋ muu lɛ fɛɛ te shi damɔ shi tamɔ gbɔmɔ kome, ni amɛkɛɛ akɛ: Wɔteŋ mɔ ko mɔ ko eyaŋ ebuu mli, ni wɔteŋ mɔ ko mɔ ko ekuŋ esɛɛ eyaŋ eshia. Shi nɔ ni wɔbaafee ji akɛ, wɔbaafɔ̃ oshiki, koni wɔkɛna bɔ ni wɔbaatua lɛ wɔha. Wɔbaajie hii 10 yɛ mɛi 100 fɛɛ 100 mli, hii 100 yɛ akpe fɛɛ akpe mli, hii 1000 yɛ 50,000 fɛɛ 50,000 mli, kɛjɛ Israel akutsei lɛ fɛɛ mli, koni amɛyaŋɔ niyenii amɛbaha maŋ lɛ. Ni mɛi ni eshwɛ lɛ baaya amɛyagbala Gibeabii atoi yɛ hiɛgbejianii ni amɛtsu yɛ Israel lɛ hewɔ. No hewɔ lɛ Israelbii lɛ fɛɛ fitao, ni amɛfee jwɛŋmɔ kome amɛwo Gibea maŋ lɛ. Israel akutsei lɛ tsu mɛi kɛtee Benyamin akutso muu lɛ fɛɛ ŋɔɔ ayakɛɛ akɛ: Mɛɛ yiŋsha sane pam aye yɛ nyɛteŋ nɛɛ? No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛjiea hii yaka gbɔmɛi lɛ ni yɔɔ Gibea lɛ kɛbaa, koni wɔgbea amɛ, ni wɔjie nɔ fɔŋ nɛɛ yɛ Israel. Shi Benyaminbii lɛ booo amɛnyɛmimɛi Israelbii lɛ atoi. Shi moŋ amɛbua amɛhe naa kɛjɛ maji lɛ amli kɛtee Gibea, koni amɛkɛ Israelbii lɛ ayawu. Nakai gbi lɛ, Benyaminbii lɛ bua hii tawulɔi 27,000 naa kɛjɛ amɛmaji lɛ amli. Esoro hii 700 ni jɛ Gibea ni aje gbɛ ahala amɛ. Hii abɛkulɔi ji amɛ, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ yitsɔi gaŋ kome akromia efɔɔ ni eŋmɛɛɛ. Kɛ Benyaminbii lɛ bɛ mli lɛ, Israel tabilɔi lɛ anaa shiɔ hii 400,000 ni emia kɛ klante, ni atsɔse amɛ jogbaŋŋ ha tawuu. Ta ni afa ashi Benyaminbii lɛ. Israelbii lɛ yiŋ kɛtee Betel, ni amɛyabi Nyɔŋmɔ dɛŋ ŋaawoo akɛ, wɔteŋ namɔ tsutsu afã kɛya ni ekɛ Benyaminbii lɛ ayawu? Yehowa kɛɛ, Yuda tsutsu afã. No hewɔ lɛ Israelbii lɛ te shi leebi ni amɛyabɔ nsra amɛwo Gibea. Amɛfã kɛtee koni amɛkɛ Benyaminbii lɛ ayawu. Israelbii lɛ gba ta wo Benyaminbii lɛ yɛ Gibea. Kɛkɛ ni Benyaminbii lɛ fã kpo kɛjɛ Gibea, ni amɛbakpata Israelbii lɛ ateŋ hii 22,000 hiɛ kɛmɔ shi kwraa nakai gbi lɛ. Shi Israelbii lɛ na ekãa, ni amɛgba ta lɛ ekoŋŋ yɛ he ni amɛgba yɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔŋŋ. Kɛkɛ ni amɛyiŋ kɛtee, ni amɛyafo yɛ Yehowa hiɛ kɛyashi gbɛkɛ, ni amɛbi Yehowa nii akɛ, Ani wɔtsi wɔbɛŋkɛ ekoŋŋ, ni wɔkɛ wɔnyɛmimɛi Benyaminbii lɛ ayawu? Yehowa kɛɛ akɛ, Nyɛfãa ni nyɛkɛ amɛ ayawua. No hewɔ lɛ, gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, Israelbii lɛ tsi bɛŋkɛ Benyaminbii lɛ ekoŋŋ. Benyaminbii lɛ fã kɛjɛ Gibea gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ, ni amɛbakpata Israelbii lɛ ateŋ hii 18,000 hiɛ. Amɛ fɛɛ lɛ hii tawulɔi ni. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ fɛɛ, ni ji ta muu lɛ fɛɛ yiŋ kɛtee Betel, ni amɛyafo. Amɛho amɛtara shi yɛ jɛi yɛ Yehowa hiɛ, ni amɛhi ŋmaa nakai gbi lɛ kɛyashi gbɛkɛ. Amɛshãshãa afɔlei kɛ shidaa afɔlei yɛ Yehowa hiɛ. Nakai be lɛ amli lɛ, Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ jɛi, ni mɔ ni sɔmɔɔ yɛ jɛi yɛ Yehowa hiɛ ji Finehas, Aaron bi Eleazar bi lɛ. Israelbii lɛ bi Yehowa akɛ, Ani wɔfã ekoŋŋ ni wɔkɛ wɔnyɛmimɛi Benyaminbii lɛ ayawu, aloo wɔfɔ̃ɔ? Yehowa kɛɛ, Nyɛfãa kɛyaa, ejaakɛ wɔ lɛ maha nyɛye amɛnɔ kunim. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ to kawolɔi kɛbɔle Gibea kɛkpe. Gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, Israelbii lɛ fã kɛyanina Benyaminbii lɛ ekoŋŋ, ni amɛgba ta amɛwo Gibea tamɔ tsutsu lɛ. Kɛkɛ ni Benyaminbii lɛ fã kpo kɛbanina Israelbii lɛ. agbala Benyaminbii lɛ kɛjɛ maŋ lɛ mli, ni amɛbɔi Israelbii lɛ nitsumɔ kɛ amɛgbee tamɔ tsutsu lɛ. Yɛ gbɛjegbɛ ni kã kɛyaa Betel kɛ nɔ ni kã kɛyaa Gibea yɛ ŋa lɛ nɔ lɛ nɔ. Amɛgbe Israel hii aaafee 30,000. Benyaminbii lɛ kɛɛ, Wɔgbe amɛta lɛ tamɔ tsutsu lɛ nɔŋŋ. Shi Israelbii lɛ kɛɛ, Nyɛhaa wɔjoa foi ni wɔgbalaa amɛ kɛjɛ maŋ lɛ mli kɛba gbɛjegbɛ lɛ anɔ. Kɛkɛ ni Israel hii lɛ fɛɛ tee shi yɛ amɛgbɛhei lɛ, ni amɛyagba ta yɛ Baal-Tamar. Kɛkɛ ni Israelbii ni ewo ka lɛ fafaa kpo kɛjɛ amɛgbɛhei lɛ yɛ Gibea na hegbɛ. Ni hii 10,000 ni aje gbɛ ahala amɛ kɛjɛ Israel fɛɛ lɛ te shi wo Gibea. Ta lɛ miiba wa po ni ehiii, shi Benyaminbii lɛ leee akɛ sane fɔŋ eye amɛ etã. Yehowa ha Israelbii lɛ ye amɛnɔ kunim. Nakai gbi lɛ, Israelbii lɛ kpata Benyaminbii lɛ ateŋ hii 25,100 hiɛ. Amɛ fɛɛ lɛ hii tawulɔi sɔŋŋ. Agbɛnɛ Benyaminbii lɛ na faŋŋ akɛ aye amɛnɔ. Bɔ ni Israelbii fee ye kunim. Akɛni Israelbii lɛ ahiɛ ka mɛi ni amɛha amɛwo ka kɛbɔle Gibea lɛ anɔ hewɔ lɛ, amɛnaa sɛɛsɛɛ amɛha Benyaminbii lɛ. Hii ni ewo ka lɛ he fee oya, ni amɛtsɛ kɛba Gibea nɔ. Amɛgba amɛyi maŋ lɛ mli, ni amɛkɛ klante gbe maŋ muu lɛ fɛɛ. Shi okadi ni Israel hii lɛ kɛ kawolɔi lɛ eto yɛ amɛteŋ ji akɛ, kɛ kawolɔi lɛ na lasu te shi kɛjɛ maŋ lɛ mli akɛ okadi lɛ, Israelbii lɛ adɔ amɛyi kɛjɛ ta lɛ mli. Agbɛnɛ Benyaminbii lɛ ebɔi Israelbii lɛ ateŋ hii aaafee 30 nitsumɔ kɛ amɛgbee, ni amɛmiikɛɛ akɛ, Wɔnine etsɔ amɛnɔ tamɔ bɔ ni ba yɛ tsutsu ta lɛ mli lɛ. Shi beni lasu kutuu lɛ bɔi shi tee kɛjɛ maŋ lɛ mli kɛ ŋwɛi yaa lɛ, Benyaminbii lɛ kwɛ amɛsɛɛ, ni amɛna akɛ maŋ muu lɛ fɛɛ miitso kɛmiiya ŋwɛi. Kɛkɛ ni Israel hii lɛ dɔ amɛhe, ŋmiŋmi mɔ Benyamin hii lɛ, ejaakɛ amɛna akɛ sane fɔŋ eye amɛ. No hewɔ lɛ, amɛtsɔ amɛsɛɛ amɛha Israelbii lɛ, ni amɛjo foi kɛtee ŋa lɛ nɔ gbɛ. Shi ta lɛ nyiɛ amɛsɛɛ waa. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ fa nɔŋŋ kɛjɛ maŋ lɛ mli kɛbote Benyaminbii lɛ ateŋ, ni amɛgbegbee Benyaminbii lɛ. Israelbii lɛ sa Benyaminbii lɛ ayi, ni amɛnyiɛ Benyaminbii lɛ asɛɛ kɛyashi Noha. Amɛnaanaa Benyaminbii lɛ anɔ aahu kɛyashi Gibea ŋlɛnɔ yɛ bokagbɛ. Benyaminbii lɛ ateŋ hii 80,000 nyɔnyɔi. Amɛ fɛɛ lɛ hii kakalɔi sɔŋŋ ni. Mɛi ni shwɛ lɛ tsɔ amɛhe, ni amɛjo foi kɛtee ŋa lɛ nɔ gbɛ kɛya Rimon tasaa lɛ hegbɛ lɛ. Agbe amɛteŋ hii 50,000 yɛ gbɛjegbɛ lɛ anɔ. Anyiɛ amɛsɛɛ waa kɛtee Gibeon, ni asaa agbe amɛteŋ hii 2,000. No hewɔ lɛ, mɛi fɛɛ ni nyɔ nakai gbi lɛ yɛ Benyaminbii lɛ ateŋ ji hii 25,000. Amɛ fɛɛ lɛ tawulɔi kakalɔi sɔŋŋ ni. Shi hii 700 pɛ tse yɛ ta lɛ naa, ni amɛjo foi kɛtee ŋa lɛ nɔ gbɛ, kɛtee Rimon tɛsaa lɛ he. Amɛhi jɛi nyɔji ejwɛ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ tsɔ amɛhe amɛwo Benyaminbii krokomɛi lɛ. Amɛkɛ klante gbegbee Benyaminbii lɛ. Amɛgbegbe mɛi ni yɔɔ maŋ fɛɛ maŋ mli, kɛ kooloi fɛɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni baje amɛgbɛ nɔ. Asaŋ, maji fɛɛ ni amɛyanina lɛ, amɛmamɔ fɛɛ naa la. Yitso 21. Ŋamɛi ni Benyamin akutso lɛ na. Agbɛnɛ, Israel hii lɛ ekamɔ kita yɛ Mizpa akɛ, wɔteŋ mɔ ko mɔ ko kɛ ebiyoo akaha Benyaminnyo gbala. No hewɔ lɛ, maŋ lɛ yiŋ kɛtee Betel. Amɛhi shi yɛ jɛi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ kɛyashi gbɛkɛ. Amɛfo waa kɛdɔ lɛ amɛkɛɛ: Ao, Yehowa Israel Nyɔŋmɔ, mɛɛba enɛ ba yɛ Israel, akɛ ŋmɛnɛ akutso kome elaaje yɛ Israel? Enɔ jetsɛremɔ lɛ, maŋ lɛ te shi maŋkɛ mra, ni amɛma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi. Amɛshã shãa afɔlei kɛ hejɔlɛ afɔlei. Israelbii lɛ bi akɛ: Israel akutsei lɛ ateŋ lɛ, te akutso ni fataaa Israel maŋ muu lɛ fɛɛ he kɛbaaa Yehowa ŋɔɔ lɛ? Ejaakɛ amɛka kita wulu akɛ mɔ ni baaa Yehowa ŋɔɔ yɛ Mizpa lɛ, gbee agbe lɛ. Benyamin hii lɛ anii fee amɛnyɛmimɛi Israelbii lɛ mɔbɔ, ni amɛkɛɛ, Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ atsɛ akutso kome yɛ Israel he atsɛ afɔ. Te wɔɔfee tɛŋŋ hu ni wɔna ŋamɛi wɔha mɛi ni eshwɛ lɛ, akɛni wɔka Yehowa kita akɛ wɔkɛ wɔbiyei haŋ Benyaminbii gbalaŋ nɛɛ? Kɛkɛ ni Israelbii lɛ kɛɛ, Te Israel akutsei lɛ ateŋ mɔ ni lɛ lɛ ebɛ mli ni atee Yehowa ŋɔɔ yɛ Mizpa lɛ? Amɛna akɛ mɔ ko mɔ ko jeee Yabesh ni yɔɔ Gilead lɛ baaa nsra lɛ mli kɛkpe wulu lɛ. Ejaakɛ be ni akane maŋ lɛ, ana akɛ Yabesh Gileadbii lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko nɛkɛ folo bɛ jɛi. No hewɔ lɛ, kpee lɛ tsu hii ni feɔ ekãa fe fɛɛ lɛ ateŋ mɛi 22,000, ni amɛfã amɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyagbea Yabesh Gileadbii lɛ kɛ klante, yei kɛ hii fɛɛ hu. Bɔ ni nyɛfee nɛ: Hii fɛɛ kɛ yoo fɛɛ yoo ni le nuu lɛ, nyɛkpataa amɛhiɛ butubutu. Mɛi ni atsu lɛ yana oblayei foroi 400 yɛ Yabesh Gileadbii lɛ ateŋ ni leko nuu, ni amɛkɛ oblayei nɛɛ ba nsra lɛ mli yɛ Shilo ni yɔɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ ni kpee muu lɛ fɛɛ tsu akɛ wiemɔ yaha Benyaminbii ni yɔɔ Rimon tɛsaa lɛ he lɛ akɛ, akɛ amɛ ekpata. Amɛku amɛsɛɛ amɛba nakai be lɛ mli, ni akɛ yei ni ahere amɛyiwala yɛ Yabesh Gilead yei lɛ ateŋ lɛ ha amɛ gbala. Shi no tete lɛ eshɛɛɛ amɛ. Benyaminbii lɛ anii fee maŋ lɛ mɔbɔ. Ejaakɛ Yehowa eha mligbalamɔ eba Israel akutsei lɛ ateŋ. No hewɔ lɛ, kpee lɛ mli onukpai lɛ kɛɛ, Te wɔɔfee tɛŋŋ wɔna ŋamɛi wɔha mɛi ni eshwɛ lɛ, akɛni akpata Benyamin yei lɛ ahiɛ nɛɛ? Amɛkɛɛ, Esa akɛ gbɛfaŋ nɔ ko ahi shi aha Benyaminbii lɛ ateŋ mɛi ni yi na wala lɛ, bɔ ni afee ni akutso ko seshi akabule yɛ Israel. Shi wɔ lɛ, wɔnyɛŋ wɔkɛ wɔbiyei lɛ aha amɛ gbala, ejaakɛ Israelbii eka kita akɛ, alomɔ mɔ ni aaaŋɔ yoo ko aha gbala yɛ Benyamin. No hewɔ lɛ amɛkɛɛ, Daa afi lɛ ayeɔ Yehowa gbijurɔ yɛ Shilo. Shilo ka Betel kooyigbɛ kɛ Lebona wuoyigbɛ yɛ gbɛjegbɛ ni ka kɛjɛ Betel kɛyaa Shekem lɛ bokagbɛ. Kɛkɛ ni amɛfã Benyaminbii lɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyatea yɛ wein tromi lɛ amli. Kɛji Shilo oblayei lɛ je kpo ba amɛbajo lɛ, kɛkɛ lɛ nyɛfãa kpo kɛjɛa wein tromi lɛ amli kɛbaa koni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ abamɔ eŋa yɛ Shilo oblayei lɛ ateŋ, koni nyɛkɛ amɛ aya Benyamin shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni kɛji amɛtsɛmɛi loo amɛnyɛmimɛi ba nyɛŋɔɔ amɛkɛ nyɛ baabi lɛ, nyɛkɛa amɛ akɛ, Nyɛkwɛa wɔhewɔ kɛkɛ ni nyɛkɛ amɛ ahaa wɔ. Ejaakɛ jeee ta mli wɔshɔ̃ amɛyɛ yɛ nyɛdɛŋ koni wɔkɛ amɛ afee wɔŋamɛi. Ni asaŋ, jeee nyɛ nyɛkɛ amɛ ha wɔ ni eeeba lɛ akɛ nyɛaatere wɔyi sɔ̃ko. Benyaminbii lɛ fee nakai. Amɛmɔmɔ ŋamɛi yɛ amɛshikulɛ naa yɛ mɛi ni bajo lɛ ateŋ, ni amɛŋɔ amɛ kɛtee. Kɛkɛ ni amɛku amɛsɛɛ kɛtee amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛsaa maji lɛ amɛmamɔ, ni amɛhi mli. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Israelbii lɛ hu shi jɛi. Mɔ fɛɛ mɔ ku esɛɛ kɛtee ekutso kɛ eweku mli, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ tee lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ nɔ. Nakai be lɛ mli lɛ, maŋtsɛ ko bɛ Israel. Mɔ fɛɛ mɔ feɔ nɔ ni ja yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ.